niŋ baara. Gambian Talent Promotion, ali niŋ baara, ali loodulaa la, ali be karandiroo la, entertainment, ali be a bee le la duniyaa kono. Gambian Talent Promotion, Gambian Talent, ali la kuwo diyaata n ye. Ali ŋa baadiŋyaa, muna ŋa baadiŋyaa. Politiko, hani i ɲanta sila la. Niŋ ŋa miira luŋ meŋ na n wulita n ko i ye ko n bi taa duniyaa taamaŋ taamoo la. Jinjiŋo ko biriŋ n bi taa la, biriŋ n pareeta, tumoo meŋ na n naata n niŋ n na baagu baa loota, n be i ɲaa juubee la, woy. A ko n ye ko i fele taa la de, luŋ jumaa le duŋ n bi naa la, n maŋ a jaabi noo wo la. Bari biriŋ n loota n teŋankoo dii, a ɲaajiyo wo le boyita, kaati be kiinee la. Taalaa ye taa le loŋ, bari n maŋ naa loo la, muŋ ne si duwa n ye de janniŋ n bi naa la. Niŋ Mansoo kiitiita, n na tooloo timmata, wo niŋ n taata n ko n si seewundi. Fo i maŋ a loŋ, ite le mu nte la pompiteeri baa ti. N na pompiteeri baa ti, i mu nte la jaatakandimaa ti. Nte la jaatakandimaa, ite le mu nte la maasi pateetoo ti. N na maasi pateetoo ti, i mu nte la jaatakandimaa ti. N na jaatakandimaa. Ciwaw! Yo, Bala Ranks the Evil Hunter, Gambian Talents Promotion. N ka wo le jiibee every time. Keep watching it and like our Facebook page. Ciwaw! I be a kuriyaa muŋ na, nafaa te kuriyaa la. I be a jawuyaa muŋ na, nafaa te jawuyaa la bii. I be a kuriyaa muŋ na, nafaa te kuriyaa la. Naafiki la sila maŋ jaŋ, kula bambali la sila maŋ jaŋ, wuyafolaa la sila maŋ jaŋ, n komori Mansa le be wo ke la. Naafiki la sila maŋ jaŋ, jaakula bambali la sila maŋ jaŋ, wuyafolaa la sila maŋ jaŋ, muna n komori Mansa le be wo ke la. Yow, Gambia, Gambia, nte lemu ali baadiŋmaa lemu Nene Jeli Suso. Nte le be ali janto bii Gambian Talent Show. N be moo bee tentu la, n be ali jayi la, ali baadiŋmaa lemu, the Queen of Manding, Nene Jeli Suso, the Golden Voice. Waaw. N be ali tentu la, n be ali jayi la baake, n be a fo la ali ye ko albumoo ka naa le December on the 8, Benjamin Hall. A kana fo moo komo. Mashallah, Gambian Talent Show. Alhaji Ibrahima Ba Mama Koto le ka a fo, duniyaa mu kurutubaa julu kuntoo le ti. Niŋ i ye kooma muta, ɲaato ye yuka, niŋ i ye ɲaato muta, kooma ye yuka. Woto ali ŋa ɲaama saboo sabatindi, ka a ke a ɲaama, ka a tu a ɲaama, ka a fo a ɲaama. Ali ka meŋ ɲanta le lamoyi ka bo ali ye Gambian Talent Promotion, Alhaji Ibrahima Ba Mama Koto niŋ Pa Ousmane Diouf, ali abaraka. Assalamu alaikum, m baadiŋ lamoyirilaalu, m baadiŋ jiibeerilaalu, ali ka n jiibee duniyaa tonkoŋ naanoo daa wo daa. M murunta le naŋ jaŋ ne, ali la favorite programme, ali la favorite television o to, i ka a fo meŋ ye Gambian Talents TV. Jumaa le be ali microphone kooma? Alhaji Ibrahima Ba Mama Koto aniŋ Pa Ousmane Diouf. Ŋa ali tentu, ŋa ali jayi, melu ka n jiibee YouTube, m be a fo la ali ye assalamu alaikum. Melu ka n jiibee Facebook, m be a fo la ali ye assalamu alaikum. Ŋa ali kontoŋ. N seewoota ali la kuwo la baake, ali la jiibeeri ɲimmaa niŋ ali la lamoyi ɲimmaa kaŋ. M murunta le naŋ kayira kono, ali be daa wo daa dandiŋ doroŋ. Ɲiŋ lookuŋ tambilaa, m siita nuŋ jaŋ ne. Ŋa kacaa ke kacaa diimaa niŋ Alhaji, inshallah, m fele murunta le jaŋ. Ŋa muŋ ne kacaa nuŋ duŋ, futuuɲoo siifaa saboo meŋ be keriŋ, ŋa a miira ŋa wo le kacaa nuŋ bii, nte Alhaji ɲininkaa la wo la, N faŋo be a fo la le, bari Alaaji n se kontoŋ doroŋ. N si ɲoo hakkili bulandi, ŋa meŋ kacaa nuŋ ɲiŋ lookuŋ tambilaa la. Baraka Alaaji, salaamu aleykum. Alaaji Ibrahima? Naam, m buka i moyi baake de, i kaŋo kafu, i ye a moyi. I maŋ tara m moyi kaŋ. Ŋa a moyi le, bari a jiita n fee baake le de. A jiita i fee baake le. Nte fee jaŋ de, a be seneyaariŋ ne de. I kaŋo be seneyaariŋ. Yoo, woto, alhamdulillahi rabbil alamin, wa salatu wa salamu ala rasulillah. Sallallahu alaihi wasallam. Ŋa Ala tentu, ŋa Annabi jayi, ŋa saabu ɲimmaalu jayi, aniŋ lamoyirilaalu, aniŋ mennu ka n juubee. N be Ala daani la, Alamaa sooneyandiroo ke la n ye n na kuwolu to. Amin ya Rabbi, amin. Alamaa koleyaa kuwolu bee sooneyandi la n bulu. Amin ya Rabbi, amin. Paa Usmaani, n be moolu jayi la, n be i tentu la, mennu ye a loŋ ko i be n jayi la suutoo niŋ tiloo la, i be n maakoyi la hakkili ɲimmaa la, aniŋ kuma kendoo meŋ ye a loŋ ko niŋ ŋa a fo a si moolu nafaa. Wo moolu, wolu daa be kuwolu kono baake le. Woto m maŋ ɲina i la, n be duwaa la i ye, duwaalaalu ka bo Imaamu Siise ɲoolu, a niŋ a ɲoŋ, niŋ a ɲoŋ, niŋ a ɲoŋ, niŋ a ɲoŋ. I ka meŋ ke, m bota a kalama le, Alamaa duwaalu jaabi la doroŋ. Amin ya Rabbi. Kiilaa horomoo to, sallallahu alaihi wasallam. Amin ya Rabbi. I ye a ke a ɲaama, i ye a tu a ɲaama, i ye a fo a ɲaama. Alaaji, lamoyirilaalu mennu be YouTube, ŋa ali kontoŋ. Mennu be Facebook fanaŋ, ŋa ali kontoŋ. Ali be daa wo darandiŋ. N na keebaa Ɲuu Celi, wo be fo Angleterre, ŋa a kontoŋ. Ousseynou Damfa be n na siyaato jaŋ, ŋa a kontoŋ. Yaya Ibrahim Silla, ŋa i kontoŋ. N na keebaa Ibrahima Niass, ŋa i fanaŋ kontoŋ. Gaza Man ko good job Gambian Talents, a baraka baake. Aissata Tall Jallow, ŋa i kontoŋ. Bige Faye Buɲa be jee, Aliou Jebel Cissé, ŋa i kontoŋ. Fanta Jara Kebe, ŋa i kontoŋ, aniŋ Yasira Suso. Mennu be n jiibee kaŋ, ali be duniyaa daa wo darandiŋ doroŋ, ŋa ali kontoŋ, ŋa ali bisimila programoo to. Janniŋ n be taa ɲaato doroŋ, ŋa ali daani, alitolu jiibeerilaalu, ali video ɲiŋ share, a te feŋ tara la alitolu bala, ŋa a miira bari a be ntolu lafaa la le. Wo koolaa fanaŋ ali kana ɲina. N te bataa la muk pour ka ali hakkiloo bulandi. Alitolu mennu ka n jiibee, niŋ ali ye ali la comment boxoo jiibee, a bala jee de, ali be boxoo je la jee le, a yellow, a green circle with a love sign in it. Niŋ ali ye wo love signoo ɲiŋ click walla wo green circleoo ɲiŋ doroŋ, i be a je la le, inshallah, a be ali samba la le to a secured link, ali si donationoo ke noo daameŋ with $5 every month. Niŋ ali ye n deemaa, ali ye wo donationoo ke jee, inshallah. Wo be n deemaa la le, a be a saabu la le fanaŋ ŋa programoolu samba ali ye naŋ noo. A maŋ mee baake, mennu ka n jiibee nuŋ, ŋa interview soto le n niŋ Gambian artistoolu, upcoming artist, YD Attack aniŋ Big Rose, ɲiŋ ye interview soto le. Kunuŋ ŋa Lady Queen Fire samba ali ye naŋ. Ali be n na Semester Avenue follow kaŋ ne on, biriŋ Semester naata ŋa i jiyaa airportoo to fo n naata suwo kono ɲaameŋ. I mean, niŋ i ka taa n ka meet, niŋ i ka kacaa, ali ye wo bee je le. Woto ŋa ali kontoŋ, ŋa ali tentu. Niŋ ali ye a je ŋa wo programoolu bee samba ali ye naŋ noo, ali depasoo ɲiŋ alitolu le a ke. Ntelu maŋ ke institution ti, we are a non-profit public broadcasting network. We don't want to rely mansakundaa kaŋ walla ŋa rely corporate sponsorship kaŋ. Comme n ka a fo ali ye ɲaameŋ doroŋ, suruwaalu ka a fo ɲaameŋ, niŋ moo ye i fuu ɲaa la, a si a fo i ye i be jiibeeroo ke la daameŋ, walla i be daameŋ te jiibee la. Alitolu le ye ntolu fuu ali ɲaalu la, n lafita ka jiibeeroo ke ali ɲaalu la, n lafita ka diyaamu ali daalu la, n lafita ka lamoyiroolu ke ali tuloolu le la. Woto ali la deemaaroo ye nafaa soto platformoo to le, niŋ ali ye wo green linkoo ɲiŋ click doroŋ, a be ali samba la le to a secured site where ali si donationoo ke noo daameŋ. Niŋ ali maŋ a ke noo woto fanaŋ, bisimila, ali maŋ laa internetoo la walla ali maŋ access soto with a debit card or credit card or PayPal account, ali si contributionoo ke noo daameŋ. M bee ka allowanceoo kii le mennu be tubaabuduu, walla niŋ ali be Gambia faŋo, n na officeoo be jee, is at the Red Cross Building. Ali si taa noo jee le doroŋ, ali ye donationoo samba n ye jee. N maŋ jutu feŋ na, n maŋ jutu feŋ wo feŋ na, n ka a fo ɲaameŋ, moo 4,000, 9,000 wo le ka n jiibee, wo le be n nooma kaŋ n be ɲiŋ temboo meŋ to. Hani moo 1,000 walla 2,000 doroŋ ne subscribeta, wo be taa la a long way. So niŋ ali taata n na studio to jee doroŋ at Westfield Red Cross Building, inshallah, walla ali ye ɲiŋ number call, 7833524, 7833524, inshallah, wo be deemaaroo samba naŋ ne. I be a je la le ko ali ka programoolu mennu bee je, a si tenteŋ noo ka a je, woto ŋa ali kontoŋ, ŋa ali tentu, ŋa ali jayi. Ɲiŋ lookuŋ tambilaa doroŋ, ɲiŋ teneŋ luŋo i ka a fo meŋ ye Susanna Comfort Fom Fom, a ye donationoo ke, a ye n donate 2,000 dalasi la. I mean, a ye programoo lamoyi, Alaaji Lu tax Gambia du dem Dimaas luŋo, a ye n moyi n be ɲiŋ fo kaŋ. A ye n kumandi ŋa number dii a la, wo booriŋo koolaa, teneŋ luŋo a la sister taata to n na office in Westfield pour ka wo donationoo samba jee, wo 2,000 dalasi, 50 euros. A jututa a la, bari ntelu fee wo mu kuu baa le ti, inshallah. Woto moo kana jutu feŋ na, hani a be ke la 5 dalasi le ti, 10 dalasi, 20 dalasi, a be creditoo saŋ noo la le, a be paasoo joo noo la le, walla kuu koteŋolu melu ye a loŋ ko ɲanta ke la. Woto ŋa ali daani, ali ye n deemaa, ali ye support ke, fo n si continue doroŋ ka tenteŋ ka ali ɲininkaa wo la, kaatuŋ ali la deemaaroo be nafaa soto la baake le. Ali be n na Semester Avenue juubee kaŋ ne, a lot of you are enjoying that. Kunuŋ n niŋ One Pac ye interview soto, aniŋ moo koteŋolu meŋ ka a samba le naŋ aniŋ programme koteŋolu, inshallah, bankoo muumee. Woto Alaaji, ŋa duŋ programmoo kono doroŋ, ɲiŋ lookuŋ tambilaa ŋa meŋ kacaa nuŋ, ŋa a fo i ye ka moolu hakiloo bulandi. Wo le mu futuu siifaa saboo meŋ be keriŋ musoo niŋ kewo teema. Maŋ a loŋ fo i ye feŋ ne soto i be meŋ lafaa la jee, walla i ɲinata meŋ fo la nuŋ, wo le mu ko musoo niŋ kewo, ite faŋo la a fo de, i ko, kewo si tara noo a la musoo bulu le, musoo si tara noo a keemaa bulu le, walla i si tara noo ɲoo bulu le. Bituŋ ite la a fo nuŋ, n na kumakaŋo nte, maŋ a loŋ fo i ye feŋ ne soto i lafita meŋ lafaa la jee, Alaaji, tafaddal. Walla i ɲinata meŋ na ka a fo, walla i lafita meŋ sabatindi la. Barka Pa Ousmane, i la kumoo beteyaata. I ye wo meŋ fo, meŋ ye n donate wuli fula la, wo ɲoŋo maŋ siyaa de. Feŋ wo feŋ niŋ a futata wuli to doroŋ, Mandinkoolu ko kasaboo to, i ye kasabiroo bee too loŋ. Bari biriŋ i futata wuli kiliŋ, i maŋ too soto, i bee wulita, i loota. So, wo ye a kata baake le, sako niŋ a keta wuli fula ti. M be a jayi la, m be a tentu la, m be moo doo fanaŋ jayi la, meŋ ye a loŋ ko m bi tammaa le ma. Baawo Jaliso Baraajoo mu tooboo le ti, a ka n na programmoo nooma baake. A ka a lamoyi baake, aduŋ a ye ŋaniyoo soto jee. M be a juubee la, kulundiilaa, bondiilaa, biriŋ a naata, a ye Gambian Talents ne foloo la kuwo jayi, ka ntelu la programmoo jayi, ka bankoo moolu jayi. Wo mu kuu kende baa le ti, m be a fo la a ye ko n fanaŋ be a kooma doroŋ. Bitaŋ kendoo niŋ i ye a soto, a ka kuu kendoo le fo i ma doroŋ. Ate niŋ a ɲoŋ niŋ a ɲoŋolu. Wo amma ŋa meŋ fo jaŋ nuŋ, biriŋ ko i be musu bulu, musu be m bulu, m be musu bulu. Moo jamaa le ye kejafaroo soto jee. Baawo, moo wo moo ite a loŋ ne i niŋ musoo meŋ be buŋ kono, jumaa le be jumaa bulu. Atelu ye wo loŋ ne. So ɲiŋ saboo bee beteyaata le. Niŋ a tara ali kambenta a kaŋ na doroŋ, ate a be taama la a ɲaama doroŋ, ali make sure ko ali ye a ke. Niŋ Pa Ousmane, a la musoo la, a la taamandiriɲaa, wo le beteyaata i la futuwo to, wo le beteyaata i la dimbaayaa kunna, wo le beteyaata i la biiloolu to. Niŋ Pa Ousmane ye wo loŋ, woto a ye tara musoo ɲiŋ bulu baŋ? Baawo ate lafita wo le ke la nuŋ, niŋ a musoo ye a ke. Mandinkoolu ka a fo le tine fula baa kuŋ kiliŋ. Haa. Bari i ye a loŋ nte niŋ ite bee d'accordta le, biriŋ ŋa wo kacaa ke ŋa a miira nte niŋ ite bee d'accordta le ko tumandoo baa hani wo lafita ke la moolu le buka i tu jee wo. Moolu le ka duŋ ka a fo kaari. M be wo le ma bari, m be wo le ma bari n ka taa meŋ fo i ye. N ko i be fata la moolu le ma, i be fayida le soto la, i maŋ a moyi ŋa meŋ fo i ye. Netetuwo niŋ i be a waafi la. Niŋ moo wo moo ke fo a diyaata, a fo a ye a nene doroŋ, niŋ i ye a saŋ. Niŋ i taata duuraŋo to a be diyaa la le. Bari niŋ moo wo moo naata i ye a ɲopoti, i ye a dii a la, janniŋ kiirilaa bi naa a be baŋ na le. Futuwo, i baamaa daa ti jee, i faamaa daa ti jee, i bariŋ daa ti jee. Ali la taamandiriɲaa, ali la buŋ kono. Wallahi, i baamaa meŋ be jaŋ ne Saare, Ker Biran. Wo te, a te possible noo la. I niŋ i la musoo ka meŋ taamandi ali la buŋ kono, fo a be temberiŋ teki moolu be ali maakaŋo moyi. Muŋ ne be a tinna la i bee dammaa be a daa bula la wo to? Walla i fandi, walla i bita. Walla moo meŋ ka naa ko i ye, ite la moo duŋ, wo ka suwo kuu baake, i ye a miira wo koyita baŋ? I ye wo maarii entertain, fo a ye ite la mind tiɲaa. Ɲakka fayida le mu wo ti. Ŋa wo le foloo dandari la. N ka a fo i ye ɲaameŋ haa, bari a maŋ feeyaa le, i ye a dandari la, bari a maŋ feeyaa wo ɲaama. N ko i ye a dandari la, bari a maŋ feeyaa wo ɲaama. I ye a loŋ fayida, niŋ i ye fayida soto, a ka ite le foloo nafaa. Haa, niŋ i maŋ a soto, moo, toora wo toora bi jee, a ka foloo ite le la janniŋ a be futa la moo doo. I be moolu yaamari la doroŋ, i ye fayida soto, i kuŋo ye faa tep, i ye i la haajoo loo. Muŋ ne be i ye a dadaa la. Niŋ ite maŋ wo ke, ite le be laabunna janoo le mu wo ti. I kuŋo kaŋ ne mu wo ti. Haa, wo kummaayaata le, n ko a ye wo kummaayaata le, bari i ye a loŋ kam, comme ɲiŋ musu saboo bee beteyaata le de. Ɲiŋ kee saboo fanaŋ bee beteyaata le. Haa. Haa, bari, comme ŋa a fo ɲaameŋ doroŋ, ŋa a be d'accord la le ko haa, bari ka tara ɲoo bulu, wo le be jena feŋ, kaatu niŋ ali be ɲoo bulu, moolu ka wo fanaŋ je le, aduŋ diyaamu meseŋo buka siyaa jee wo ɲaama. Kaatu i ka a loŋ ne, bari niŋ kiliŋ be doo bulu doroŋ, m maŋ a fo ko wo maŋ beteyaa, Bari tumandoo baa, moolu ka diyaamu jee baake. Especially niŋ a ye a tara kewo ɲiŋ ne be musoo bulu, wo le coocoo ka genaasiyaa, niŋ musoo be a keemaa bulu, i ka a fo le, wo kay a buka ke problème baa ti. In fact, i ka wo je le as a good thing, as feŋ betoo, ka a fo ko, kaari kay, a keemaa ye a kanu ɲaameŋ, a keemaa le ka a bee ke, kaari buka feŋ ke a la suwo kono. I ka ŋaaɲaa wo la le tumandoo baa, bari niŋ a tara kewo ɲiŋ ne be musoo ɲiŋ bulu, wo le ka ke problème ti jamaa jamaa bi jee, kodi. Haa, problème be tu kewo le bulu duŋ, niŋ a ye moolu lamoyi. Haa. Yep. Woto wo programme be nuŋ jee, it's right there on our YouTube channel and our Facebook page. Niŋ ali ye a miss, ali si duŋ noo jee le doroŋ, ali ye a jiibee. Niŋ ali taata YouTube, Gambian Talents, ali be a je la jee le, walla Facebook, Gambian Talents Promotion. Ŋa ali kontoŋ. Lamin Touré be YouTube, a be n jiibee kaŋ jee, a ko hi. Assalamu alaikum Lamin, ŋa i kontoŋ, i buuɲaa be jee. Facebook jiibeerilaalu, ŋa ali fanaŋ kontoŋ, ali fanaŋ buuɲaa be jee. N be ɲiŋ temboo meŋ to, Momodou Jaiteh be n jiibee kaŋ, ate be Angleterre. Sana Koli, a ko good job, a baraka baake. Mustik Lo, m be a fanaŋ kontoŋ na aniŋ moo koteŋolu melu be ka n jiibee. Woto Alhaji, n si duŋ na bii topikoo kono, wo topikoo kummaayaata ŋa a fo ɲaameŋ. Ali muru jee, ali ye a jiibee, ŋa kuu jamaa le fo jee, ŋa a fo ali ye Alhaji a ka diyaa i ye le, niŋ ali ka n jaa. Niŋ ali ka finti naŋ, ali ye contribution o ke. Niŋ ali ka finti naŋ, ali ye comment ke, walla ali ye call ke, ali ye ali hakkiloo lafaa ɲiŋ programme o to, wo ka diyaa Alhaji ye baake, aduŋ nte fanaŋ maŋ a koŋ, a ka diyaa n fanaŋ ye. Suruwaalu ka a fo ɲaameŋ, doole jën ndox. Ntelu diyaamulaalu, alitolu le mu n fanaŋ la semboo ti. Niŋ ali dunta naŋ ka n jaa, niŋ ali dunta naŋ ka n jansa, wo be diyaa la n ye baake, ali fanaŋ ali ye ali hakkiloo lafaa n na programoolu to. Kaatu ŋa wo programoo ke le, it was an interesting topic. Tumandoo baa, alitolu faŋolu le ka ɲiŋ topikoolu ɲininkaa ko ŋa a kacaa. Niŋ ŋa a kacaa fo ŋa paree, ali maŋ comment ke, ali maŋ call ke, ali ye duŋ naŋ, tumandoo baa wo si fisiyaa noo le, aduŋ ŋa a loŋ ne ko ali be n lamoyi kaŋ ne, ŋa a loŋ ne ko ali be n jiibee kaŋ ne, whether WhatsApp lem, whether Snapchat lem, whether Facebook lem, whether Instagram lem, whether YouTube lem, ali be n jiibee kaŋ ne, waati wo waati, aduŋ wo kummaayaata baake le, inshallah. Woto Alhaji, ŋa duŋ tenteŋ programoo ɲiŋ kono doroŋ, hopefully bii i be duŋ na naŋ le i ye i la jansoo lafaa programoo kono. Bii duŋ ko n be muŋ ne kacaa la, niŋ i ye kuu dantaŋ ne fo n bi naa meŋ kacaa la, a topikoo kummaayaata baake, wo le mu ko, baara ɲimmaa nafaa ti. Baara ɲimmaa, muŋ ne mu a nafaa ti? Nafaa be a la le baŋ fo nafaa te a la, n bi naa wo le kacaa la n na bii topikoo to, inshallah. Suruwaalu ka a fo ku yàgg ci teen ba fekk la fa, def lu baax moo am solo te moo wóor. N bi naa wo le kacaa la bii, baara ɲimmaa nafaa. Alhaji, niŋ n ko baara ɲimmaa, muŋ baara siifaa le mu baara ɲimmaa ti? Tafaddal. A baraka Ba Usman. Alamaa maŋ taa beŋ na n ye. Ŋa kuma fo jaŋ meŋ be moolu nafaa la. I ye meŋ fo, melu ka n bajaa kumakaŋo la, ka a fo ali la feŋ kaari tenniŋ teŋ a beteyaata le, walla ali ye feŋ doo ke, comme wo kambaanoo ye maakoyi sila doo to ɲaameŋ. Wo de wo ka diyaa n ye baake le aduŋ koo daalu ka a ke duuraŋo to a maŋ jawuyaa de. Hani tabirilaalu, i ka koo le nene, i buka kaanoo nene, i ka i buloo ke, i ka sunkalaŋo taa, i ye a maa i buloo la, i ye a nene. Wo le mu koo ti, koo le ka duuraŋo diyandi. Woto m be wo waasoo la ko be diyaa la n ye baa, baa, baake le. I ko i ye muŋ ne fo, i ko ite faŋo ko muŋ ne mu baara ɲimmaa ɲaadi? Baara ɲimmaa nafaa. Baara ɲimmaa nafaa. A fo baara ɲimmaa nafaa, walla fo moo a ɲanta ke la le baŋ, fo a maŋ ɲaŋ na ke la. Ok. Haa, baara ɲimmaa, a nafaa. A nafaa siyaata le. Ok. Baara ɲimmaa foloo mu fankantoo le ti. Mandinkoolu ko fankanta maŋ jawuyaa, joŋo maŋ i labaŋo loŋ. Haa. Baawo i maŋ i labaŋo loŋ. Woto niŋ i be baaroo ke la, a ka tara i ka baara ɲimmaa ke, kaatu baara wo mu julu duŋo le ti. Baaroo meŋ be a ke kaŋ, i ka juloo le duŋ de. Aduŋ juloo niŋ a dunta, a ɲanta joo la le. Woto i la bii topikoo de, biriŋ i be ɲiŋ domo la ŋa a miira, biriŋ i be ɲiŋ fo la ŋa a miira i ye futoo le domo, i la bii topikoo beteyaata baa baake le. Bituŋ m bee hakiloo tu jee to, m bee ɲoo maakoyi. Baara ɲimmaa melu ye a ke, walla moo ye meŋ ke jee, fo a ye i nafaa le baŋ, fo a maŋ i nafaa. Aniŋ fanaŋ meŋ baara, moo te a fo la nte ŋa baara kuruŋo le ke. I te wo fo la radio to jaŋ. Hani nte meŋ mu toolewo ti, n te wo fo la. Sako moo doolu. Bari i la baara ɲimmaa meŋ i ye a I be n jelendi kaŋ, Alaaji, kaatuŋ ɲiŋ lookuŋ tambilaa. I ye a loŋ ne ko n dimmaa la juura luŋo le mu, Fatou, a la A la wuluuluŋ juuroo. A la wuluuluŋ juuroo tigi, n be wo le ke kaŋ nuŋ. A teerimaa doolu naata suwo kono, i be feeyaa kaŋ. I be buŋ kono, niŋ n naata doroŋ, n ka sii le doroŋ, ŋa naa ŋa bundaa yele. Ŋa i ɲininkaa whether everything was good, everything was okay, fo i bee be a ke kaŋ a ɲaama le. I bee ko, niŋ n naata n ko, "Is everything good?" I bee si a fo, "Yes." I bee si a fo, niŋ ŋa 5 minutes ke doroŋ, ŋa i moyi i be ɲoo lappi la walla i be wuru la ɲoo kaŋ, i be feŋ ke la. Bari moo nene maŋ a fo i kono ko i maŋ tara a ke kaŋ kuu de, i maŋ tara a ke kuu kaŋ. Niŋ i ye i ɲininkaa, i bee ka a fo le ko i be a ke kuu kaŋ ne. So, i ye wo meŋ fo ko moo buka tara kuu jawoo ke la, i ye soŋ ko haa, n maŋ tara a ke kaŋ a ɲaama. Tafaddal. Aha. A be wo ɲaa le. Ŋa a fo ko fankanta maŋ jawuyaa duniyaa, joŋo meŋ labaŋo loŋ. Aha. A duniyaa mu tili saba le ti, kunuŋ, bii aniŋ sooma. Ɲiŋ tili saboo bee moo ɲanta hakiloo tu la wo to baake, baake, baake. Woto, niŋ i maarii be a kata la, i be baara ɲimmaa le ke la. Baara ɲimmaa mu muŋ ne ti foloo, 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 foloo? Number one, i be i faŋo le kanu la foloo. Aha. Ok. Niŋ i ye i faŋ kanu. Aha. I niŋ mennu bi jee, fo i la dimbaayaa loŋ baŋ. Fo i teerimaa ɲoolu loŋ baŋ. Fo i dookuu ɲoolu loŋ baŋ. I ye meŋ kanu i faŋo ye kayiroo to, i ye wo ŋaniyaa ate fanaŋ ye. Wo daa be baara ɲimmaa kono le de. Niŋ a tara feŋ ɲimmaa i ka a kanu ite faŋo doroŋ ne. Woto i be baara ɲimmaa ke kaŋ, bari i maŋ a ke a ɲaama de. Haa. I be wo ɲimmaa meŋ ke la, niŋ i si a fanundi noo. Niŋ a tara feŋ ne mu, i si moo maakoyi noo a la fanaŋ, i ye a ke. Fo a la karaŋo i be wo le futandi la a bulu baŋ. Fo a la musoo, a la dapaasoo le mankita baŋ. Fo a be koleyaa le kono, i be a ke noo la a ye ne baŋ. Fo a daa kanata a ye kuma le fo, i taata a dadaa baŋ. Ɲiŋ bee mu deemaaroo doo le ti. Wolu bee mu baara ɲimmaa le ti. Aduŋ baara ɲimmaa, tooɲaa, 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 tene fula le bi jee. A be i nafaa la le, i ye a ke meŋ na, a be a nafaa la, aduŋ a sayinkaŋo ka diyaa a ye baake puru niŋ i be a sayinkaŋ na i ye sooma. Kaatu i ka baara ɲimmaa ke le, i ye ɲina a la, luŋ ye naa moo doo ye a fo i ye ko, muŋ na feŋ kaari, feŋ kaari, kuu kende kaari. I ye meŋ ke, i hakiloo be, i si a fo a ye hani, a si a fo i ye Ala taa koyi la, m be wo le bara, m be wo le dubeŋ koto bii. I ye a loŋ ite kamfaa la wo maarii kamma kodi. Hani. Bari meŋ ye baara kuruŋo, i ye baara kuruŋo ke meŋ na nuŋ kunuŋ, walla i ye a la futuwo le tiɲaa, walla feŋ te a bulu, wo tumoo feŋo be ite bulu, i ka a buloo. Niŋ a siita bii, a be wo sayinkaŋ ne, i be sewo la le, fo i be kamfaa la le. I be Kana fo moo, i be sewo la le baŋ. Baawo niŋ a ye i la baara kuruŋo sayinkaŋ, i be sewo la le baŋ. Hani, hani, i be kamfaa la le kay. Yoo, a be wo ɲaa le. Wo le ye a tinna n ko baaroo mu juluduŋo le ti. Haa. Ŋa sampuloo doroŋ fo, moolu ye haketu naŋ, m be sampuloo le fo la doroŋ. Ite Baa Usumani, biriŋ i be awoodo dii la n na, i ye m baa neŋ ne baŋ, fo i ye m faamaa le neŋ baŋ, fo i ye nte faŋo le neŋ, fo i ye n na bandiyaa le sayinkaŋ, i ye wo le sayinkaŋ nuŋ baŋ? Hani de, ŋa i la kuu betoo le sayinkaŋ de. Ŋa kuma betoo le fo. Ok. Biriŋ i ye wo ke duŋ, i niŋ Ala teema, i kamfaata le baŋ, fo i seewoota le? I seewoota le, n ko i seewoota le. Ok. N ko i seewoo baata. Woto moo ye hakiloo tu kuwolu to meŋ ka ke. Kaatu a be fo la le. Fo a be fo la i ɲaa la, fo a te fo la i ɲaa la, bari a be fo la le, aduŋ a be sayinkaŋ na le. Hani niŋ i maŋ haaɲi fo la bii, luŋ ne bi naa i be a fo noo la le. I maŋ a je bii, moo ka taa beroo taa, i ka polisoo faŋo buŋ. Ŋa a moyi Banjulu, moolu ka waali polisoolu faŋolu bulu le saayiŋ. Alaaji be wo fo la, kunuŋ doroŋ n niŋ doo diyaamuta. A ye wo le fo n ye, a be tambi kaŋ ne polisoo diyaamuta, polisoo diyaamuta doroŋ a wurta polisoo kaŋ. Ate faŋo naata a realize, a jaleta, a ko n ye inna lillahi. Aduŋ nte le ye ɲiŋ ke de, nte le wurta polisoo kaŋ, a ko n ye niŋ ɲiŋ mu Yaya Jammeh la waatoo ti nuŋ. Denduŋ niŋ ɲiŋ polisoo naata. Kana moo too fo. A ko n ye niŋ, denduŋ kana moo too fo. Hani ate faŋo le ye a fo, a fo wo le ɲaama, a ko n ye niŋ ɲiŋ polisoo naata nuŋ, niŋ n maŋ taa jail to, n bi taa mile 2 walla Niŋ a naata fo a ye n tuloo busa, aduŋ kese te bo la jaba to. Aduŋ kese te bo la jaba to. Ok. Bari ɲiŋ maa nafaa mu wo le ti. Aduŋ diyaalu ne be kuu la de. Diyaalu ne be kuu la de. Nte de, niŋ n si a noo, n be baara ɲimmaa le ke la, walla niŋ n maŋ a ke noo, ŋa n dee. Tooɲaa, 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 parce que n na baara kuruŋo, n te lafi la moo ye wo sayi n kaŋ. Aduŋ nte le ye a ke already. Aduŋ fo a si fo le. Aya. I ye a loŋ, hani moo niŋ a faata doroŋ, niŋ i ko kaari faata, i ka a fo, inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. Maarii ka meŋ laa jee foloo, i ka maaɲaa jumaa le noo, hakiloo ka bori wo le foloo kaŋ. Fo mu feŋ ne ti meŋ be sayiŋ kaŋ ne i la saŋa dulaa. Fo wo maŋ ɲaŋ na sayiŋ kaŋ ne jee, wo maarii be wo loŋ na le. Wo le tinna Ala faŋo ye dandaaroo ke, a ko, niŋ ali la furewo be laariŋ, nte le ye a loŋ atelu ti, a ye meŋ ke. Ali ye a la ɲimmaa meŋ loŋ, ate le ye wo fo doroŋ, ali ye naa tu ɲoo la. Haa. Moolu la furewo niŋ a be laariŋ ko, he, bari kaafiri baa be, ɲiŋ buka subaa sali di. Niŋ i ye wo fo saŋa dulaa, i te a kuu kunna de. A la salibaliyaa, walla a la sunkutoo, walla a ye kuu kuruŋo meŋ ke saatewo to. Niŋ i naata de ko, he, ndeysaan, ɲiŋ a ye luŋ doo le ŋa tara a be doloo miŋ na. A ka doloolu miŋ saŋa ke dulaa. I be haaɲi la wo fo la le baŋ? Hani, hani, a ɲimmaa doroŋ ne ka fo jee. Yoo. I ye ɲiŋ topitoo meŋ naati bii, n bee ɲanta a kata la, ŋa kumoo moyi baake, aduŋ ŋa ɲoo hakkiloo bulandi jee. Moo wo moo hakkiloo bulata kuu ɲimmaa, moo doo la kuu ɲimmaa meŋ na, i ye a sayiŋ kaŋ radio to, wo mu nafaa doroŋ ne ti. I ka baanendiroolu meŋ moyi jee, wo maŋ ke kuu kendoo ti, wo maŋ ke kuu barakamaa ti, aniŋ kalannoo. Hani. Suruwaalu ka a fo, wax sa mbaaxi morom wàññiwul dara ci sa mbaax. Kee booɲoo la beteyaa fo, a maŋ feŋ tiɲaa, a maŋ feŋ tiɲaa ite la beteyaa to. Niŋ i ye doo la beteyaa fo, a maŋ feŋ tiɲaa ite la beteyaa to. A te feŋ bondi la ite taa to. N ko, n be ɲininkaa la feŋ kiliŋ ne la, ŋa meŋ je Senegal. Muŋ ne ye a tinna Gambia buka wo ke? Muŋ ne wo ti? Niŋ Muritolu la beŋo siita, niŋ Tijaanoo naata jee, a ka meŋ fo Siriŋ Bamba ma, a ka meŋ fo Siriŋ Bamba ma, a ka ɲina Seydi Alaaji Maliki, a karamoo la kuwo la le foloo. Niŋ Muritolu fanaŋ naata, i ka wo le ke Tijaanoolu la. Muŋ ne ye a tinna moolu te wo ke la? Karaŋ kuu bete baa, n ka a karaŋ naa baa de. It's a big lesson for all of us. Niŋ Tijaanoo ye Siriŋ Bamba la kuwo fo i ye, i be a fo la ko Alaaji Maliki maŋ feŋ ke. Niŋ Alaaji Maliki taaliboo fanaŋ ye Siriŋ Bamba la kuwo, i be a fo la ko Maliki maŋ feŋ ke. Ntelu maŋ wo le soto Gambia. Ntelu buka soŋ wo le la. Alaaji, i be ɲiŋ ka moo doo la ɲiiɲaa sayiŋ kaŋ, walla i ye a ke ɲaatonkoo ti. Niŋ i ye a ke ɲaatonkoo, hani almaamoo, hani almaamoo ye a ke a ti, i be a find out la jumaa le mu a la sunkutoo ti mutu pour a sayiŋ kaŋ wo ye diyaa. Alaaji, i be ɲiŋ meŋ fo kaŋ, n be je le kaŋ, because melu be n lamoyi kaŋ, niŋ i be n nooma kaŋ nuŋ, waati fula koomanto, n ka ɲiŋ musicienolu melu fo i ye, Attack niŋ Biggie Rose niŋ YD, n ka melu interview niŋ, dindiŋolu le melu ye a loŋ ko i bee maŋ hani sanji 25 soto, i be a kata kaŋ. Bari biriŋ i naata n be interview kaŋ, i ye a dati ka sisoo lipa ko melu be itolu, before itolu bi naa, wolu maŋ feŋ ke jaŋ. And I was very quick ka i kuntu, ŋa a fo i ye, i ye ɲiŋ meŋ fo exactly, n ko i ye Gambia, ɲiŋ ne mu ntelu la problemoo ti. N ko i ye janniŋ alitolu bi naa melu be jee. Nte ye i interview le in the past, i fanaŋ ko melu be nuŋ jee janniŋ itolu. Jibu Bala Gaye ɲolu niŋ T Small ɲolu, i ko Siŋaate ɲolu niŋ moo koteŋolu maŋ feŋ ke jee. Wolu fanaŋ be jee, yiri fanaŋ naata, itolu fanaŋ ko le ko Fugitive koolu niŋ Dancehall Masters niŋ Rebel ɲolu, wolu maŋ feŋ ke jee. Wolu fanaŋ biriŋ i bi naa, itolu ko n faŋ bondi ɲolu, i faŋ bondi ɲolu niŋ Super Eagles ɲolu, niŋ Gelwar Band niŋ Musa Ngom ɲolu, wolu fanaŋ maŋ feŋ ke jee. N ko i ye woto Gambia, muŋ tumaa le ntelu bi taa ɲaato? Kaatu niŋ moo wo moo naata i ke meŋ be nuŋ jee before ite, i ka a maarii la ŋaayiboo le fo. Wo le ye a tinna n ko saayiŋ Adama Barrow buka feŋ. Kii du waaja, kii du waaja, kii du waaja. Yes, Adama Barrow siita a ka Yaya Jammeh la ŋaayiboo doroŋ ne fo. Yaya Jammeh siita a ka Jawara la ŋaayiboo doroŋ ne fo nuŋ. Woto muŋ tumaa le m bi taa? Aduŋ i bee, whether we like it or not, there are good things about them. And they should be celebrated in one way or the other, whether music lem baŋ, whether politique lem baŋ, whether theatre lem baŋ. Moo wo moo be feŋ ke kaŋ Gambia, na kuu betoolu, na baara ɲimmaalu, tumandoo baa, n ka wo saare ne, n ka tu baara jawoolu doroŋ, aniŋ kuu jawoolu doroŋ ne kacaa la, Alaaji, aduŋ ŋa a miira n ɲanta jee jiibee la le. Kodi? Whether musician neŋ, politician neŋ, walla maarii be mamaŋ kaŋ kuu wo kuu to, n ka maa wo le ɲaama. Wo to ŋa ali kontoŋ, ŋa ali tentu, ŋa ali jayi, ali ka meŋ ɲanta le lamoyi, niŋ ali be n just join na saayiŋ teŋ, ka bo ali ye Gambian Talents TV, Pa Ousman Joof niŋ Alhaji Ibrahima Bah Mama Koto le be ali ye microphone o kooma. Melu be n jiibee kaŋ YouTube, ali a baraka baake. Lamin Touré be jee, a ko, can you ask him why Gambian parents endorse their kids selling drugs in Europe? A ko ŋa i ɲininkaa Alhaji, muŋ ne ye a tinna Gambian alifaalu ka i diŋolu maakoyi puru i ye drogue waafi Europe, i be daameŋ. Janniŋ i be wo jaabi la, ŋa naa Modi K M Ba, a ko Pa, respect for the authority should be a duty to every Gambian. A ko puru ka luwaa respect, puru ka luwaa respect authority, wo mu Gambianolu bee la keekuwo le ti, i ɲanta a ke la le, is a duty, wo le mu i keekuwo ti, i ɲanta wo le ke la, wo ɲanta le puru i ye a ke. A naata a ko respect for the authority should be a duty for every Gambian. Haa, ate ye wo le safee. If we don't respect the authority, like the police, they will never succeed in protecting us. A ko, kantalaalu, wo lem poliisoolu ti, n na duty lem, ntelu bee ɲanta le ka i respect, niŋ m maŋ i respect, i te i la dookuwo ke noo la puru ka n tankandi, kaatuŋ i naata le puru ka n tanka. Poliisoolu, wo lem i la dookuwo ti puru ka n protect. Wo to Alhaji, wo lem commentolu ti melu ye a loŋ ko i dunta. Modi K M Ba, ŋa i kontoŋ, a baraka baake. Max Jadama ko good job, a baraka baake. Sama Koli fanaŋ ko good job, ali a baraka baake, alitolu melu ka n jiibee. Whether Facebook lem or YouTube, ali si ali la commentsolu dundi naŋ ne, ali si a kii naŋ, inshallah, m be a karaŋ na jaŋ ne, ŋa a fo ali ye ko ali la wo bajaa ka diyaa n ye baake, nte niŋ Alhaji be fee. Bisimila Alhaji. Fo niŋ i ye wo jaabi de. A ko muŋ ne ye a tinna, a ko ŋa i ɲininkaa muŋ ne ye a tinna Gambia keebaalu ka i diŋolu sembentoyaa puru i ye drogue waafi Europe. Fo mu itelu la je correct question ti baŋ, fo a maŋ ke i fanaŋ lafita bunjaŋo le la aniŋ motoo. Je. Aniŋ bank book. Haa, a ye n ɲininkaa meŋ na, ŋa wo le jaabi doroŋ. Je. Yaara baŋ. Bari fo wo ɲanta le. Fo wo ɲanta le duŋ. Hani a maŋ ɲanta kuma fo, a ye n ɲininkaa meŋ na, ŋa wo le jaabi doroŋ. Dukare kana duŋ noo la n kuŋ to. Hani, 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 i ye a loŋ, a fota daameŋ, moolu ka wo le fo, i si taa noo le i ko, Alhaji Ibrahima ko, niŋ i ye a je Gambia faamaalu niŋ baamaalu, Gambia alifaalu, ka i diŋolu maakoyi puru i ye drogue waafi, i fanaŋ lafita bunjaŋo niŋ motoolu niŋ kuu koteŋolu le la. Sidi Lamin, hold on. So i be a fo la, a ye a fo Gambian Talents TV le aniŋ radio to. So bari a kummaayaata le i ye a fo, fo a ɲanta le fo a maŋ ɲaŋ. A la ɲantibaliyaa, nte te wo fo la meŋ na. Meŋ ka wo ke. Ate fee wo ɲanta le. Bari saayiŋ ite le be i lamoyi la wo la. Saayiŋ muŋ ne mu drogue ti? Ate ye drogue le loŋ. Ate ye drogueo le loŋ. Ate be daameŋ a ye wo le fo. Keebaalu ka feŋ doo ke, wo le fanaŋ jawuyaata ɲiŋ doo fanaŋ ti. Haa, bari Alhaji, n ka a fo le waati wo waati, kuu jawoo kewo. Hani duniyaa bee denta ka kuu jawoo ke, wo ɲanta kuu jawoo ke la kuu betoo ti. Drogueo mu kuu jawoo le ti, yaara faŋ. Je, Alhaji, i lafita n na kacaa faliŋ na le. M be baara ɲimmaa niŋ baara betoo le fo kaŋ ko. Je, ite ko i maŋ a loŋ. I ye a loŋ m be meŋ fo kaŋ bii, n ko. M be diyaamu kaŋ daameŋ teŋ. Moo 100 le ka n lamoyi. Moo 10 doroŋ ne mu nte la taaliboolu ti. Wo 90 bee mu n karamoo maaɲoolu le ti. I meeta wo fo la le. Haa, bari i ye a loŋ meŋ ɲanta ntelu ka wo le fo. A tarimaa mu meŋ ti. I be siti koŋo le ɲiniŋ na, i la dindiŋo ye, ka drogue waafi puru i kana a muta. Wo be wo ke la waatoo meŋ, wo la haajuu te laakira kuu ti. Kumoo faŋo le ye a faŋ jaabi. Wo lafita bunjaŋo le la jaŋ, aniŋ bank book, aniŋ niŋ keebaa, i diŋo ka wo bunjaŋo niŋ i be hatoo, i ka muru kambaaniyaa le to kotenke. I ka muru kambaaniyaa fresh. Wolu ye wo le fee, wolu meŋ, ite be meŋ miira kaŋ fo drogue haraamuta le baŋ. Ka a yitandi ko drogue meŋ ka moolu la hakkiloo le tiɲaa, ka i la duniyaa tiɲaa, ka i la laakira tiɲaa, ka masiiboo saabu i ma. Wo maŋ haaju soto wo to, wo lafita meŋ na, a lafita jaŋ duniyaa le la. Bari a ɲanta le fo a maŋ ɲaŋ. Wo le mu ɲininkaaroo ti. A maŋ ɲaŋ bii, a maŋ ɲaŋ soomaato, a te ɲaŋ na fanaŋ. Bisimila. Woto n ka wo le kacaa, meŋ ɲanta, n lafita. Wo seneyaata le. Aha, nte niŋ ite ka wo le kacaa, n na topikoo aniŋ n na programoo too mu meŋ ɲanta le ti. N ka wo le kacaa. Doroku waafoo, whether alifaa le ye a ke, whether dindiŋ le ye a ke, I mean, niŋ duniyaa bee denta ka kuu betoo ke, wo nene te kuu betoo ke la kuu jawoo ti. Niŋ duniyaa bee denta i ka kuu jawoo ke, wo nene te kuu jawoo ke la kuu betoo ti. Woto ŋa a miira jee koyita le, Lamin Touré, i la questionoo, walla i la ɲininkaaroo, Alaaji ye a jaabi jee le, a baraka baake. Korka Ba ko, good job, keep it up. Kawsu Siise ko, thanks daddy, a baraka baake. Ŋa ali kontoŋ, ŋa ali jayi ali la lamori ɲimmaa niŋ ali la jiibeeri ɲimmaa kaŋ. Woto Alaaji, ŋa luntaŋo soto layinoo to, inshallah. Niŋ a ye kacaa doroŋ ŋa jiyaa. Bayiri n ka kuu bete kuwo le fo, baara ɲimmaa aniŋ baara betoo, puru ka a fo. Alaaji ka n tooɲee ne ko n na favorite quotationoo walla kumakaŋo meŋ n ka a fo, meŋ ye a loŋ ko n ka a kulumaa le fo. Aduŋ Alaaji buka soŋ wo la, ate faŋ baa buka kulumaa fo. Tumandoo baa a si daaniroo ke Siise ɲolu niŋ Imam Babali ɲolu niŋ Ba Kawsuŋolu niŋ moo koteŋolu puru i ye hakkoo boyi. Ala ko le al jazaa'ul ihsan wa ilal ihsan. Baara ɲimmaa walla kuu betoo, a joo mu betemaa le ti. I mean, tumandoo baa, Mandinkoolu ka a fo doroŋ, ɲiiɲaa sara ɲiiɲaa la. Ŋa a miira ŋa wo topikoo kacaa le nuŋ jaŋ. Woto ŋa luntaŋo soto jaŋ, meŋ ye a loŋ ko a ye baara betoo le ke, a ye baara ɲimmaa le ke, aduŋ a la wo baara ɲimmaa fo n si a yitandi, ŋa diyaamu, aduŋ seewoota kuwo la baake. Woto Alaaji Lamin, salaamu aleykum. Hello? Hello? Allo, yaa ngi may dégg? Waaw, maa ngi laa dégg. Alaaji, i ye Mandinka kaŋo moyi le. Alaaji Lamin, i ye Mandinka kaŋo moyi le, fo i maŋ a moyi? Non, man nag dégguma soose nag, wax dëgg Yàlla. Dégguloo soose. Kon ñu nuyu la si olof, woto m baadiŋ lamoyirilaalu. M be duŋ na suruwaa kaŋo to domandiŋ doroŋ, niŋ a ye kacaa jee wo la. Niŋ a pareeta m be a kana soor la le, inshallah, a ye meŋ fo suruwaa kaŋo to. Ñu nuyu la Alaaji, yaa ngi live si meŋ ɲanta fii ci Gambian Talents TV. Alhamdulillah. Na ngeen def, maa ngi nuyu ñëpp ñuy seetaan programme bi ak ñëpp ñuy déglu programme bi yëpp. Maa ngi leen nuyu, di leen ziyaara, di leen baalu àq, di leen baalu tamit àq. Alhamdulillah, loolu neex na. Ñu ngi lay ndokkale bu baax di rafetlu liggéey bi nga def. Daaw si waxtu bi lañ announce fii si Gambian Talents TV ak radio. Kii di suñ papa ki may defal programme bi, Alaaji Ibrahima Ba Mama Koto, ñu gestu seet liggéeyam. Amaana du ne li moo liggéey ak ñun moo tax pour ñu jox ko liñ ko jox. Waaye gis liggéey bi mu def, gestu giñ def ak liñ xam, ak ñi ñoo déglu di ñu toppa, di ñu laaj affaire am saa su nekk. Suñ defee programme, ñu indi ko, am ñu génna wax ne depuis 20 years ago, 30 years ago, yàgg nañoo déglu liggéeyam. Muy njëriñ rek nekk ci pour àdduna, taxoon nag ñu jox ko di Gambian Pride Award, Gambian Pride of the Year Award. Alhaji Ibrahima Ba Mama Koto last year, inshallah, that award was given to him here on the Gambian Talents TV. Ren, ñu jàngee si ne yow tamit danga ko jox award. Award bi nga jox Alhaji Ibrahima Ba, naka la tudda ak li ko sabab? Bismillah. Waaw, award bi ñu ko jox mooy, comme dañ am fii benn Islamic organisation. Ndax ñun dañuy liggéey si islam, te dañ gëm ne lépp loo xam ne yëfi islam la, jullit ñi ñoo ko war a am pour taxawal seen bopp ak fu mu mën di nekk. Jullit ñi nekk Gambia, ñoom ñoo responsible pour affaire yi islam, affaire yi diine, lépp loo xam ne yëfi islam la, jullit ñi nekk Gambia, ñoom ñoo war a am pour taxaw ko. Amérique tamit noonu, état boo dem tamit noonu, ña fa nekk ak ña fa dëkkee, ñoom ñoo war a am pour taxawal affaire yi islam. So ñun loolu la ñuy yëngatu, ñu taxawal fi benn organisation. Tuddee ko Atlanta Senegambian Islamic Organisation. Ñu ngi ko taxawal fii 3 years ago. Suñ jubluwaay rek mooy pour taxawal affaire yi islam si biir community bi. Ndaxte ñun, comme dañ nekk ay parents, am ay doom, am ay jarbaat, te ñoo nekk si community bi, te ñu ooyee suñu bopp jullit, ñuy bëgg di def loo xam ne affaire yi islam ci community bi. So at bu nekk nag dañuy def dinner. Ndax lu war a ñu def dinner gi mooy ne, boo xoolee programme yi àdduna yi nga xam ne ñu ngi koy organise, dañuy def dinner yu baax, def ay costume yu baax, sanse ba naat, ku nekk ñoo toog ak sa partner, di jaay ay table 400, 500, 1000, 40,000. So ñun ñu ne ko, ñun war nañoo war a mun def loo xam ne lu mel noonu la, ndax lépp loo xam ne àdduna mu ngi koy def, Islam am na si droit, te Islam moo dàq te mu ëpp yoon. So ñuy def diina pour indi mboolem borom xam-xam ci Amérique yëpp, ñu ñuy liggéeyal, ñu xam. So ñuy def diina bi, dafay def appreciation, ndaxte ñuy liggéeyal Islam, ñu ëpp si ñoom, wala mun naa wax 90% of ñuy liggéeyal Islam, kenn fay leen. Dañ koy def ngir Yàlla, ndax yëfi Yàlla moo mel noonu. Nekkut da nga koy def léegi am fay léegi. Fayam mu ngi àllaaxira. So def pare tamit pour encourage leen, ndaxte liggéey bi yombut. Ndax Amérique kenn amul time, ku nekk yaa ngi jéem a dugal hours pour am xaalis. Waaye ñoom da ngay gis ne dañuy bàyyi seen time, bàyyi lépp pour lekk, pour jéem a jóg pour taxawal Islam. So moo tax ñu jël guddi googu noonu jagleel leen ko, defal leen diina, appreciate leen, wax ne liggéey bi nga xam ne ñoo ngi koy def, appreciate nañ ko trop. Lii lu ndaw rek la liñ leen a jox pour wan ne, waaye fay gu mag bi nag mooy gisee ak sa Borom subhanahu wa taala. Góor gi Ibrahima Ba bi nga xam ne nag. Aha, bismillah. Waaw, loolu laa doon bugg a laaj ne la moom, comme li ma wax léegi nii rek ne, ñaareel moom duy gaaw a nangu pour fesal loolu, oyofal boppam la. Suy wax sax si diine, dafay bañ ba ne du nangoo quote Alxuraan bi. Su ko defee mu ne waaw, loolu liggéey imaam yi la, moom nekkut liggéeykat yi lifin, moom dafay aid nit ñi rek si li nga xam ne loolu la nekk di liggéey, mu bàyyee loolu imaam yi ak ñi nga xam ne ñooy waarekat yi. Te daf dee jéggalu time bu mu waree def programme, mu war a wax dara loo xam ne lu Yàlla wax la sax, dina jéggalu ne ñoom imaam Bakaw Soog, ñoom Baaba Leeg, yeneen waarekat yi, ne leen ngeen baalal ma de, loolu seen liggéey la. Waaye du ko nangoo tudda baat bi sax, comme li ma wax léegi ne al jazaa'ul ihsaan wa illal ihsaan, def lu baax, mbaax rek a koy fay. Moom su ko waroon a wax, du si jaar ci baati alaab bi, si soose bi la koy wax rek ngir olofaayam ak céeral ñooñu. So kon, yéen ñiy yëngatu si Islam ngeen doon jàppale, kon moom naka la duggasee foofu noonu? Waaw, moom ni mu duggasee foofu mooy ne que moom suñ papa la. Before anything, ndax maa doomam ñoo defandoo xalel ya, suñu ooyee Dawda Ba. Ñoo defandoo xale ya, demandoor school, defandoo lu nekk. Ñëw amee dama doomam dem Angleterre, ñëwaat fekk ma Banjul, ma ñëw Amérique. So man maa moom, man moom xamuma nag. Waaye yaa jabar ji, soxna si, xam na ma bu baax a baax, damay gëj ca kër ga Bakaw Mama Koto. Nga xam ne moom, ba pare ñu bokk beneen fànn tamit si góor gi Sule Keba Haydara. Nga xam ne suma góor la woon, ma gis liggéeyam bu liggéey bu rafet boo xam ne def na ko. Moom góor gi Alaaji Ibrahima Ba ci Sule Keba Haydara. Pour ñu ko xamul, moom dafa amoon jàkk këram. Kon ñun dañu yàgg doon taalibe, ñun dañuy dem si jàkkaam bi, bët bu set dafa julli all the time. Amul saa yuñ dawee school dañ daan dem ci këram, dem Bakaw, dem ci jumaayam bi, fa lañ daan nekk di julli. So mu nekk ni koo xam ne liggéeyal Islam commencé wul fii. Mu ngi commencé sa Bakaw, ñun ba ñuy nekk xalel, muy taxawal Islam foofu noonu. Da pare kër gi tam daara Alquran. Ñu bari xamul loolu. So ñun liggéey boobu nga xam ne ba ñuy nekk xale ñu ngi koy gis mu ngi koy def, ñu koy rafetlu. So moo tax bu ñuy joxe award si ñi nga xam ne ñu ngi taxawal diine, te mu ñëw fii nekk fi ak ñun léegi Amérique, ma ne gisuma kenn koo xam ne yelloo na ko ku ëpp moom góor gi Ibrahima Ba, moo tax ñu jox ko award. Jërëjëf Lamin, pour gën a leeral loolu rek, comme ni ma ko waxee si gannaaw, moom góor gi, of course, oyofam rek la, ndax last year biñ ko joxee award bi ñun, Yàlla def na ñu gather woon information jógee fu nekk ba si Supreme Islamic Council, si lu wóor ñi koy doxal si jamono ji seedeel nañ ñu ne sabab bi moom si ñu ko taxawal si la bokk, muy Supreme Islamic Council ak yeneen yoo xam ne def na ko. Jàkka ji nga wax noonu, Yàlla def na daaw ma dem Gambia, dem naa ba foofu ci kër ga, jullee fa timis, mu oo mbooloo mi yépp, ñu ñaanal ñu fa Yàlla. Amin. Ñun ñu nekk bitim réew ak ñun ñuy yëngatu ak liggéey ak Alaaji Ibrahima. Bi ma demee, ma gather kilifa Bakaw yi, Mama Koto foofu, ñoom ñëpp ñu toog, programme yooyu live lañ ko defoon, ñu wax lu baax si moom ak liñ xam ci moom góor gi. So yow mu nekkoon xalel di dem foofu ci kër gi Bakaw, nga gis loolu. Man li nga wax noonu, dem naa ba julli ci jumaa ji, fekkee ko, daara ji ma gis ko, gis ustaas yi fa nekk ak ñoo xam ne ci kër gi lañ dëkka, mu jox leen dëkkuwaay, jox leen lekk ak naan. Te saa su nekk nag ma teseek ay nit wala wax ak ay nit ñoo xam ne dinañ ma ne góor gi defal na ma lii wala defal na ma lele. Lu si bari moom du koy fàttaleku sax. Ma ne ma yokkalul ci li nga doon wax rek, Sidi Lamine. Waaw, xam nga rek. Go ahead. Non, bismillah, yow demal. Waaw, li ma doon wax rek mooy, Mu nekk nit ku woyof. Moom bi ma ko wooyee, wax ko ne ko, dafa laa woo Dawda doomam ji ne ko, bi laa bëgg a jox award. Mu jot message bi, waaye si mbaaxaayam, jot na fee call ulama yu bari. Ndax ulama yu bari woo nañu, maanaam ulama bi nga xam ne borom xam-xam, ñi nga xam ne ñu ngi yëngal ci wàllu islam. Ñu bari woo nañu, wax nañu, ñu ngi rafetlu lool góor Ibrahima Ba bi ngay jox award bi, di ko apprécier si liggéeyam. Mooy li nga wax Aliou la, ndax liggéeyam, ñun loolu lépp lañ si xam, waaye dépassé na foofu noonu, laal nga si muy Islamic Council ak yeneen ak yeneen, ndax ku amoon liggéey, ku ñu ooyee góor gi Sheriff Keba Hydara rek. Loolu buñ ko waxee rek, loolu day na lu nekk, ndax loolu liggéey bu rëy la. Ndax Sheriff Keba Hydara liggéeyam si al islam, ñooñu nga xam ne dañuy yëngatu al islam, xam ne ko ba ñuy nekk xaleel. Liggéey bu yaatu la, amul sax Gambia, Sénégal, Mauritanie, fu nekk góor googu xam-xamam àgg na fa. So loolu laa bëggoon a woo, waaw, incha allah. Waaw, ñu ngi rafetlu liggéey bi nga xam ne def ngeen ko noonu, comme ni ma ko waxee rek, kàddu Yàlla mu ne mbaax, mbaax rek a koy fay, al jazaa'ul ihsaan wa illal ihsaan. Te tey suñ topic yi discussion bi loolu lañ doon def. Ka jëf gi nga def muy jëf ju rafet, ñu ngi koy rafetlu. Alaaji Ibrahima it lim def loolu la, ndax nit sooy def tey xamuloo suba lan la laa jural. Moom bi mooy def lii expecté toon ne dina toog 40 years later, 45 years later, Lamin Fay ca Atlanta jox ko award. Bi mu koy def xamutoon ne 40 years later, 45 years later, Gambian Talents dinañ ko jox award. Muy loo xam ne ñun ñu ngi koo rafetlu gannaaw bi nga xamee ne góor gi yàgg naa def lu def nii, def yu mel nii. Te Olof Njaay mu ne ku ko def ku ko wax la bugga, pour Gambia waroon koo sargal lii du tey. So yow soo ñëwee pour toppa ci tànka yooyu pour sargal góor gi, we hope that more people will come up, comme ni ma ko waxee ci gannaaw rek ne ñun Gambia sul jëf lañ dee def. Suy nit def lu baax, ñaareel lu bonam li rek la ñoo gis di ko génnee wala di ko wax, te wane yu baax yi dafa am solo pour ñu koo def. So ñu ngi lay gërëm di la santa, di la laaj sa mujjanteeli kàddu rek, ko defee ñu continuer ci programme bi. Waaw, maa ngi koy njëkk a gërëm moom góor gi bu baax a baax, di ko ñaanal Yàlla suñu borom subhanahu wa taala. Yal na ko fi Yàlla bàyyi mu yàgg fi nag lool, ànd ak wér ak wér la. Di ko ñaanal Yàlla liggéey bi nga xam ne mu ngi ko liggéeyal sa islam, yal na ko Yàlla nangul. Yal na ko Yàlla nangul, bu ko Yàlla nangul, yal na ko Yàlla nangul doomam yi nga xam ne ñoo nekk si gannaawam lépp liggéey bi ak sëtam yi ñëw. Dafay tamit di gërëm tamit yéen tamit, yéen waa Gambia Talent nga xam ne yéen a ngi liggéey ak góor gi si at yi yëpp nag, wax dëgg Yàlla. Di affaire yi yeete ak advice doomu aadama yi. Yal na leen Yàlla fay, yal na Yàlla taxawal seen liggéey bi. Yàlla barkeel ko, may leen doole ak kàttan bu ngeen ko mën di defee at bu nekk. Maa ngi gërëm ñëpp ñuy déglu programme bi. Di wax jërë ngeen jëf. Jërëjëf Sidi Lamine, thank you very much. Jërëjëf. Kooku mooy Alaaji Lamine Faye of Bajen Production fële ci Atlanta, bokk ci Senegambia Islamic Center, meŋ be Atlanta. Woto ŋa kontoŋ, ŋa tentu, ŋa jeyi, alitolu lamoyirilaalu niŋ jiibeelaalu, ali be Duniyaa Tonkoŋ Naanoo daa wo darandiŋ. Niŋ wo meŋ ka kacaa nuŋ, wo le mu Lamin Faye ti, meŋ be Atlanta, Georgia. Butuŋ wo, n faamaa, n bariŋ mama, n na fula dindiŋo Alaaji Ibrahima Ba Mama Koto, i ye wo le juura, i ye wo le buñaa, pour ka awoodoo dii a la, n ka a ye seruŋ ɲiŋ waatoo ŋa a kele nuŋ, ŋa bundaa yele ka Alaaji Ibrahima Ba la dookuu ɲimmaa yita moolu la. Alaaji Lamin ye wo le fo ko ate wuluuta Gambia le, Bakaw, Alaaji Ibrahima Ba Mama Koto maŋ ate loŋ nuŋ faŋ, bari ate ka naa nuŋ suwo kono jee le, ka naa a ye misiroo meŋ loo, itolu ka sali jee, a ye karandirilaalu samba naŋ, wolu ka karandiroo ke jee, aniŋ dookuu ɲimmaa niŋ baara ɲimmaa meŋ a be a ke kaŋ nuŋ Bakaw Mama Koto jee. A ye a je ko Alaaji la dookuwo maŋ dati bii. Wo le ye a tinna ate niŋ Senegambia Islamic Center meŋ be Atlanta. Itolu ye a jiibee, ye a jiibee, i ko, niŋ m be moolu juura la de, meŋ be kuu betoo ke kaŋ, mennu ye dookuwo ke Islaamoo ye, Alaaji Ibrahima Ba Mama Koto te tu la kooma, wo le ye a tinna i ye a juura teŋ. Ŋa a fo ali ye kooma le ko ate buka soŋ na kulumaa fo la, niŋ a be a fo la, bari a la dookuwo diinoo to a meeta. I mean, niŋ a be kuloo fo la walla a be a kana soori la faŋ, a ka a fo le ko alitolu lonnaalu, alitolu karandirilaalu, Ala ye ali hekka tu, Ala ye ali hekka boyindi. Woto Alaaji Ibrahima, baraka baake, congratulations to you, surwa, man, tubaaboolu ka a fo ɲaameŋ. Congratulations once again. I si a fo n ɲe, i ka a fo congratulations ɲaadii le Mandiya kaŋo to? I ka a fo congratulations ɲaadii le Mandiya kaŋo to? Yey. Ha? Yey. Yes. Yey, Mandinka kaŋo to, wo le mu ndokka le ko, ndokka. Yey. Yey. Yaa, woto Alaaji Ibrahima Ba, yey. Aha. N seewoota baake ka ɲiŋ moyi seru ɲiŋ waati kiliŋo lem, ŋa announcement o ke ko m be awardoo dii la i la ɲinaŋ naata duŋ fanaŋ, baara ɲimmaa kuwo meŋ be a fo kaŋ, the same thing naata wo le moyi teŋ, ŋa a miira m be kuu kiliŋo le kacaa kaŋ. Suruwaalu ka a fo ɲaameŋ, sotti si ak def si la. Juloo bula baa la, baa bula juloo la, kodi, ite le ka a fo. Juloo bula baa la, baa bula juloo la. N ka meŋ kacaa, bisimilla, the same thing, wo le naata ke doroŋ. Alhaji Lamin ye a taa fo le, m maŋ a loŋ fo i ye a kumakaŋo moyi le baŋ, bari ŋa a kana sooro la. A ye a fo, a ye meŋ fo, n seewoota baake. Kullu ma fada al-jalil huwa al-jamil. Haa. Kullu ma fada al-jalal huwa al-jamil. Kullu ma fada al-jalil. Jalil wo le mu jalabaatiyo ti. Meŋ ka jaloo dii a faŋo la. Aduŋ niŋ a maŋ jaloo dii meŋ na, i te jaloo soto. Jaloo wo le mu medaayoo ti. Wo le ye a tinna i ko jul jalali. Medaayoolu maarii maa, medaayi baatiyo. Wo le mu jul jalali ti. I ko wo ye feŋ wo feŋ ke, a beteyaata wo ɲaa le. Jaŋ m be meŋ ke la, Annabillahi Suleymaani ye meŋ ke, biriŋ a ye a moyi menemenewolu be a fo la ɲoo ye ali duŋ dinkoo kono. Suleymaana niŋ a la kafoo bi naa, i be loo la ali kaŋ, i te bo la a kalama. Niŋ nte Ibrahima Baalo duŋ, m be n sisoo konkoŋ na, m be a fo la, he, n na makaamoo warata saayiŋ. Bari Annabillahi Suleymaana ye muŋ ne ke? A ye Ala le daani, a ye a maakoyi puru ŋa tenturoo kafu. I ye buuɲaa meŋ ke n ye, nte fanaŋ be wo le ke la jaŋ teŋ. Ɲiŋ be diyaa la n ye, ɲiŋ wo meŋ bee ka dii nuŋ, Radio Gambia ye a dii n na. Walla ye a dii n na Gambia jee. Bari Gambia, a muumewo bee, kana a fo 1 million, ŋa a fo moo miliyoŋ 2 le be Gambia. Ŋa a fo miliyoŋ 2. A maŋ a soto jee. M maŋ a kaniŋ fanaŋ. M maŋ tara m faŋ jayi kaŋ de. Ali ye ali hakiloo tu beteke. A si diyaa n ye nuŋ, niŋ n lafita nuŋ, n si dukoo ke ŋa medaayoo soto Gambia. Kaatu m be bo la Gambia waatoo meŋ, m maŋ ke baalooloo ti de. Saayiŋ ne mu rek. N si a dugalante noo nuŋ ŋa medaayoo soto Gambia. Bari m maŋ wo ke. Niŋ ŋa wo ke, ŋa n faŋo le neenee. Niŋ n taata moolu yaa, n ko ali medaayoo dii n na. Wo mu faŋ neenewo le ti. Mandinkoolu ko, lambiri, niŋ i ye a siti laaroo ti, hani i maŋ a fo ŋa lambiri bentoŋ to, a siti doroŋ, moolu be a je la le. Ala naata n naati Amerika jaŋ. Saayiŋ, ite le ye a fo n ye ko niŋ ite ka programoo meŋ ke, i ko moo 90,000 le ka a juubee, fo i maŋ wo le fo? N ko i Gambian Talents muumee na Facebook page doroŋ, we have 90,000 people, haa, moo 90,000 wo le ka n nooma Gambian Talents muumee bee, haa. Bari na programoolu muumee bee. Moo jelu le ka ntelu lamoyi silaŋ? Moo jelu le be naŋ ɲiŋ kumoolu moyi la? Ɲiŋ awardoo fanaŋ be moo jelu le? Aniŋ fanaŋ jala niŋ ŋa a fo nuŋ, i be medaayoo le dii n na, a ye tara n bulu. Jaŋ meŋ keta jaŋ, fo janniŋ hiri hoo, wo be sayinkaŋ na le. A be tu la jee le, a nente finti la wo. Billahi, wallahi, tallahi. Ɲiŋ kambaanoo meŋ ka a fo ne, nte kunuŋ ne ŋa a loŋ ko a ye nte yaafaŋo loŋ ne. A ye feŋ doolu fo nte ye faŋ, ate faŋo te soŋ na wo fo la radio to, kaatu a ye a loŋ ko nte soŋ na a ye wo fo. M maŋ a loŋ, nene ma a loŋ jumaa le mu a ti faŋ. Ite fanaŋ the same thing, ŋa ɲoo jijaŋ ne. N na saabu ɲimmaa ite yaa, puru bo radio to wo le mu sariyaa ti. Bari puru ite ye nte loŋ, fo i ye wakili i be award dii la n na, i ye wo bondi meŋ bulu, wo buka moo nakari. Wo buka moo sibooru. Wo niŋ a ye feŋ wo feŋ fo tooɲaa le mu, niŋ i maŋ lafi tooɲaa la, ali be de, wo le mu Imam Baba Lee ti. Baba Lee le ye a tinna i laata n na moo. Ŋa wo loŋ ne. Biriŋ awardoo dii doroŋ, n ko, Pa Ousmane le ye ɲiŋ ke, bari a ye foundation o soto de. Ŋa miira, ŋa miira, n ko Baba Lee daa be jee le. Ite te a fo la n ye Baba Lee daa be, bari nte ŋa a loŋ ne Baba Lee daa be jee le. Woto, m be meŋ ke la jaŋ, m be Ala le tentu la, m be Annabi jayi, m be a fo la moolu ye ko, Dukare kana niŋ i be kuwo ke la i ye a ke Ala ye doroŋ. I kana fa, kana taa, kana dukoo ke, kana lijante, fanneenoo le mu wo ti. Batu fo moolu faŋo ye buuɲaa ŋaniya i ye. Aduŋ niŋ a tara i ka buuɲaa le ŋaniya moolu ye, i ka wo baaroo le ke, Ala be i joo la a la le. I la ɲiŋ programme bii a kenta baake, parce que feŋ baara kende kewo, a nafaa ka ke joo betoo le ti. Kaatu tooɲaa, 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 tooɲaa. I la programme ye n kontaanindi, i la award ye n kontaanindi. Bari ɲiŋ fanaŋ na award ye n kontaanindi le ti. Kaatu pure Islam. Pure Islam. Ŋa a bee koroosi le fo a banta ŋa a lamoyi. Ŋa a loŋ ko diinoo wolu ye a wuli wo le kamma. I maŋ a wuli feŋ koteŋ kamma. Woto ŋa Ala tentu, ŋa Annabi jayi. Ŋa m baamaa jayi. Haa. A baraka baake Alaaji, a baraka baake Alaaji, i ye a fo ko, woto ite you are a clear example of kuu bete kelaa. Ntelu la ɲiŋ jamaanoo, na ɲiŋ generation o, ntelu dindiŋolu, n ka koronto baake. Alaaji meeta ɲiŋ ke la, seruŋ biriŋ ŋa a la awardoo ke, ŋa videolu play ali ye, ŋa audiolu play ali ye, ŋa doolu interview, moo meŋ ka muta ko Alaaji Modou Diouf meŋ be GRTS, aniŋ moo koteŋolu mennu ye a loŋ ko ŋa i invite. I diyaamuta Alaaji la kuwo la. 40 years ago, biriŋ a be a ke kaŋ, Modou Diouf ye meŋ fo n ye, over 20 years ago, i ka taa le nuŋ faŋ, i ɲanta taa la shooting na ka programme ke, Alaaji faŋo ye wuli a ye a la fansuŋ kodoo ki jee. Ate meŋ be programme ke kaŋ, instead of ye ate joo, ate ka a la kodoo taa ka a dépasse programme kunna. So, wallaahi, billaahi, tallaahi, n ka a fo le ko, ntelu ka koronto le ntelu dindiŋolu. Bari a jooroo buka ke tili kiliŋ kuu ti, Suruwaalu ka a fo meŋ ye, kuyaa ka ci teen baake fee kalafa. Niŋ i meeta koloŋ kono doroŋ, fo juloo se i tara jee. Kodi? Niŋ i meeta koloŋ kono fo juloo se i tara jee. So, this is a clear example puru ntelu dindiŋolu, I mean, n se n hakkiloo tu. Ntelu duŋ ka lafi bu gaaw bila la raba raba, fat fat. I ye a ke bii, i ye a soto bii. Hani ɲinindiroo Alaaji, wo le ka n dundi kuu jawu jamaa ke la. Wo le ka n dundi luwaa burukoo la. Wo le ka n dundi tiɲaaroo la. Wo le ka n dundi haasidiyaa la. Aniŋ kuu kuruŋ koteŋolu mennu ye a loŋ ko n ka a ke, meŋ ye a loŋ ko a maŋ ɲaŋ, just because n be korontoriŋ ne. Because niŋ i be kuu betoo ke kaŋ, moolu buka wo je juuna. Moolu ka a miira ko you are not doing them a favor, i ka i la responsibility le ke. Bari kuu kuruŋo niŋ i ye a ke i la ŋayiboo, i ka wo le je. I be a je la le ko n ka ɲiŋ programme meŋ faŋo ke, is popular, is nice. Bari kiliŋ kiliŋolu melu ka a jiibee, melu ka programme doolu jiibee, doolu la ŋayiboolu ka finti daameŋ, walla feeyaa kuwo niŋ kuu koteŋolu ka daameŋ, na wo programmeolu without a doubt. Saayiŋ nte m be programme la. Melu be n jiibee kaŋ nuŋ niŋ feeyaalaalu, wolu le la views siyaata than melu be n jiibee kaŋ saayiŋ. It's just a fact. Biriŋ niŋ dindiŋolu tulunnaalu be a kaŋ, the entertainers, it has more viewers than this program. This is an educative and entertaining program, Alaaji ka meŋ ke. Ka a la waatoo bula waati kiliŋ niŋ feŋ lookuŋ wo lookuŋ. Ka duŋ jaŋ, ka naa ka kacaa, ka moolu yaamari, ka kuu betoolu niŋ kuma betoolu fo moolu ye, ka a fo n ye meŋ ɲanta, n ɲanta meŋ ke la, aniŋ meŋ ɲaŋ na meŋ ke la. Ŋa a miira wo kummaayaata baake le, ka kuu betoo ke. Kaatu Alaaji, m be example o dii la i la, nte fanaŋ 2 years ago doroŋ, i ka a fo ɲiŋ meŋ Papi Soxna, a ye movie le fintindi. Ɲiŋ series, movie series, i ka a fo meŋ Li ci kër gi. A be Angleterre, a ka taa Sweden ka a produce. Gambia kuwo le, ŋa a loŋ ko n ɲanta ɲoo maakoyi la le. Ŋa niŋ Ibrahima Silla boole puru GRTS ye i la video play, i la series o play. Ŋa niŋ moo koteŋolu boole, ŋa melu loŋ melu se a maakoyi noo. Ntelu faŋolu ka a la series olu play. We gave them publicity, n ka i interview, n ka i la series olu play puru moolu ye i loŋ. A seewoota ɲiŋ kuwo la, ɲinaŋ a taata Gambia, a bi taa kaŋ a ye n kumandi a ko n ye ŋa i la moolu je i be struggle kaŋ. When it comes to production, kuu jamaa bi jee i maŋ meŋ noo, i maŋ meŋ loŋ. Niŋ nte taata Gambia, inshallah, m be n katoo daŋo ke la le puru ka i karandi. Alitolu melu ka n na page o jiibee on Facebook walla YouTube, ali be a je la le, in fact, ŋa a interview le on Semester Avenue saama, m be wo samba la ali ye naŋ ne. Bari ali be a je la le, a la nataaloolu bi jee aniŋ dindiŋolu. N ka internship programme o meŋ ke, n ka dindiŋolu melu karandi video kuwo la. He is helping them, a be i maakoyi kaŋ ne m be ɲiŋ temboo meŋ to, aduŋ a maŋ ɲininkaa bure la. Woto kuu bete kee doroŋ, wo le ye nafaa soto. Biriŋ ntelu be wo ke la, m maŋ jooriŋ ɲininkaa Papis yaa, m maŋ a jiibee nuŋ, aduŋ m maŋ yillaa nuŋ ko bii ɲiŋ luŋo be sii la le puru ka wo ke Alaaji, woto kuu bete kewo doroŋ, wo le ye nafaa soto. Aduŋ ŋa a loŋ ne ko you have thousand other experiences. Hani Lamin na ɲiŋ dammaa nte, i ye kuu betoo ke daameŋ, a naata finti i kaŋ, whether bii lem walla saama lem walla hani a maŋ finti ite faŋo kaŋ, a fintita i la dimbaayaa kaŋ, Alaaji, tafaddal. Haa, ŋa meŋ fo doroŋ. Feŋ doo fanaŋ funtita ɲiŋ kuwo kono. Kurtu kono ɲoo soosoo. A booroo mu meŋ ti, ali bee ye kurtoo wura. Haa. Ali la radio buŋolu ka ɲoo kiiliyaa, i ka sonka ɲoo bulu. Bari ite niŋ Pa Ousmane, ite niŋ Lamin Faye ye meŋ ke teŋ saayiŋ. Fo a ye a kili i la radio to. A ye a la radio, a ye dookuwo meŋ ke a la dulaa to, a ye wo fo jaŋ. I niŋ Ala teema. Wo ɲanta le baŋ fo a maŋ ɲa? Alhaji, kuu betoo nte ye a fo le. Jazaahul ihsan, al jazaahul ihsan. Answer my question. A ɲanta le baŋ fo a maŋ ɲa? A ɲanta le. Lamini seewoota, ite seewoota, moolu fanaŋ seewoota. Bari nte le ŋa meŋ je jaŋ, radiyoolu walla ɲoo sabaalaalu bee. Moo wo moo ite la dondikoo ɲoŋo, i maŋ lafi moo doo ye wo soto. Haa de. Moro, wo maŋ ke ŋaniya seneyaa ti de. Haa, bari i ka a moyi le waati wo waati, Alaaji, n ko i ye suruwal kole séntu asamaan jarut buuxante. Ndax fu teen jàkkaarloo. Ko m naa je le wo le fo le, wo fo Mandinka kaŋo to. N de maŋ a je, n de maŋ a je. I be looriŋ daameŋ, santo juubee doroŋ. Haa, niŋ karoo le mu, i si naa bambu ɲee hayina, wo be duuma le. Bari saŋo santo. Niŋ i ko ŋa saŋo la muluŋo juubee, a maŋ jari i ye boyi noo to, santo juubee. A ke doroŋ. Haa. Ala. Ala nene maŋ ko, Alkuraanoo, moolu la londoo dooyaata ɲaa wo ɲaa, niŋ Alkuraanoo karaŋ, i ye a loŋ ko Ala ye a koyindi carrément ko. A ko a nene te moo la ɲiiɲaa nakari la. Aduŋ Ala maŋ silaŋ moo ɲaa. Diŋ te a bulu, musu te a bulu, baadiŋ te a la, hakili te a la. Semboo le be a la aniŋ noo. A ka te moo la kuu kendoo saaree la muk. Haa, doolu bi jee, wolu, ntelu ɲoŋ duniyaa diŋolu, baawo ntelu bee lafita too le la. Ala be ntelu doolu taalu domandiŋo funtindi la jaŋ ne. Bari meŋ be maaboriŋ laakira kuu kendoo to, wo le tambita ɲiŋ na. Wo luŋo fanaŋ bi jee le de. Kijafara luŋo meŋ moolu ka tara i ka a fo doolu ye, ali te le taa VIP. Wo le mu moolu ti meŋ ka kuwo ke Ala kamma, suutoo niŋ tiloo. I maŋ ke i ye a fo baanendiroo le be i nooma jee. I maŋ ke i ye a fo i niŋo le be i noo la. I maŋ ke i ye a fo i la naafuloo le be baŋ na ba. Bari itelu be meŋ soo la ko i be meŋ ke la, i be kendeyaa le ke la, aduŋ Ala kamma i be a ke la wo le kamma. Wolu fanaŋ na luŋo bi jee le de. Haa. Wolu niŋ moteŋo guuhanta le de. Wolu bi taa VIP le. Ala le ye a fo. Wallahi, niŋ i ye a je n ka kiiliyaa ke, Alaaji, m maŋ laa Ala la doroŋ tumandoo baa, niŋ i ye a je n be ɲoo saba la kuu la unhealthy, in an unhealthy way. Because moo wo moo Ala be meŋ dii la i la, a ye a dii i la le, a ye be soo la meŋ na, a ye soo a la le, i la harijewo, ala kulli haali moo nene te a taa noo la i bulu. So niŋ a wo loŋ si ke noo competition ti le, ite be meŋ ke kaŋ, i be a ke kaŋ, nte be meŋ ke kaŋ, m be a ke kaŋ. Bari m maŋ ɲaŋ na ɲoo saba la ka ɲoo jalayiri, ka ɲoo la ŋayiboolu bondi aniŋ kuu koteŋolu. Kaatuŋ saama m bi naa wo saata la le, aduŋ a saataroo ɲanta ɲiiɲaa la le, suruwaalu ka a fo ɲaameŋ, ku ne na fexe sa woy wi rafet, nettali bi rafet, pour suba, saama kamma la, aduŋ jee kummaayaata le, Alaaji. Tafaddal. N lafita feŋ ne fo le. Naam. I si ka a fo siinaayaa. Siinaayaa. Boso kili, a maŋ ke fayitoo ti de. Ɲiŋ mu feŋ ne ti, a ye nafaa le soto, wo le ye a tinna m be a fo la. Ŋa musu teeroo soto. A keemaa ye musoolu soto. Bari ate kiliyaata baake le. A ye a la fo, feŋ te ate bulu baake, bari a kiliyaata baake. A ko, a naata a ko n ye, a ko n ye ko ɲiŋ ye meŋ, ɲiŋ bee futuu, wolu bee ye baadiŋolu soto le, wolu ye kodoo soto, i ye feŋo soto. N silata ko n keemaa ɲaa be tiliŋ na, a ɲaa be, a koo be dii la nte la le. Aduŋ n lafita i ye m maakoyi mooroo to, i ye m maakoyi, i ye n donto kodoo la, m bi taa mooroolu yaa. N ko a ye i lafita muŋ ne la, a ko n ye n lafita kewo ɲiŋ ne kuŋo duŋ na. N ko a ye pour muŋ, a ko n ye pour a si n kanu. N ko a ye i lafita kodoo joo la wo le la? A ko haa. N ko a ye nte, n lafita dalasi 5 doroŋ diŋ na, dalasi 5. Kalaa looraŋo. N be haajoo meŋ fo la, niŋ a jaarata. Niŋ a jaarata, i si naa dalasi 10 dii n na. A ye ke 15. A jeleta, a ko ɲante ite la caakaanoo siyaata le. N ko a ye ko wallaahi billaahi tallaahi ŋa n kali ɲoo ye. Ate ye a miira n be safewo le, n ko a ye n be feŋ ne fo la, i be wo le taa la, a ko haa. N ko a ye ko make sure ko, niŋ i la siŋo bi jee, i keemaa kana soŋ a ye i nii je. A baloo daa wo daa i ye a miira a ka dimiŋ, wo moori moori i ye a diki, kana kuma fo a ye meŋ kuyaata a ye. I kana a fo a ye hani. Feŋ wo feŋ niŋ a diyaata i ye, wo suutoo, ite kana suutoo sii noo. Fo ate foloo kara korondo. N ko a ye wo nasoo meŋ be n bulu, n si naa wo dii i la. A ye wo le ke. Janniŋ karoo be baŋ na, a naata, a ko n ye ko feŋ kutoo le ŋa wo le je de, n ko a ye ko haa. A ko n ye ko n na moo saayiŋ niŋ n na siŋo bi jee. A ko n ye a ka kirikiroo le laa a faŋo la. Fo nte faŋo kijoo ka n fara. A ko n ye ŋa a ɲininkaa, a ko n ye ko hey, n lafita n laa la juuna de, wo le ye a tinna. A ko n ye niŋ nonsense ka ja kuma kalandoo meŋ fo ka wo banta n bala. A faŋo daa le ye wo yela, a ye wo fo. Niŋ a la siŋo bi jee, a keemaa ka a faŋ kirikirindi le. Puru a kana, a dalita kacaa meŋ ke la bantaba, finja juloo kono, wo dulaa to wo kana ke. Bari saayiŋ niŋ ate la siŋo naata doolu, a si a faŋ kirikirindi. Fo labaŋo wo doo siinaalu, wolu tooleemaalu, wolu be a fo ko kaddi, ɲiŋ niŋ kirikiroo, yaara kewo ka koronto le, because a ka niidiyaa le soto ɲiŋ na sindulaa. Muŋ na feŋ ne daha warata wo ti baŋ? Hani. N ko a ye ite le, i be meŋ ke kaŋ niŋ i continue, ite le diŋolu fanaŋ be win la sooma. Woto wo mu karandiri kuwo le ti puru na musoolu si 15 dalasi, a ye wo le fo, a la koolaa la dalasi 5. A faŋo le naata a ko n ye ko nte la siŋo niŋ a bi jee, a ka a fo le a kirikirita le, a kontanta, a ye dalasi 10 dii n na. 15 dalasi. Woto ite le a la mooroo ti woto, ite le mu wo la mooroo ti woto. Aduŋ i maŋ. Bawo a tara maŋ mu wo le ti, niŋ musoolu ye a loŋ, niŋ musoolu ye nte la feeroo loŋ, i la advice loŋ. Hani keemaa ye musu 10 futuu, kana wo kiyaa. Feŋ ne be jee, kewo booroo le be a la. I maŋ safu diyaa la, i maŋ nasi diyaa la. Kewo niŋ dindiŋo bee kiliŋ. I maŋ safu diyaa la, i maŋ nasi diyaa la. I daa le mu i la aniŋ dindiŋo, i bee kiliŋ. Kewo ko a dooleyaata ɲaa wo ɲaa, meŋ ka a kuŋo moori moori, a ye wo loŋ ne de. Aniŋ meŋ ka kuma diimaa fo a ye suutoo, aniŋ meŋ ka a baloo moori moori, meŋ ka a cati fo a ye, a ye wo loŋ a la musoolu kono le de. A ye a fo moo ye, a maŋ a fo moo ye. Wo niŋ a buka wo niŋ musu kaaɲandi de. Kaatu Ala maŋ musoo dii kewo la puru niikuyaa kamma, a ye a ke niidiyandiraŋo le ti. Mag jar naa bàyyi ci kër. Musoolu ɲanta wo le loŋ na meŋ na. Yaara faŋ, ka yaara faŋ. Saribanjiyo maŋ ke dondi kati, a maŋ ke naafa ti, a maŋ ke kurutu ti, a maŋ ke samata ti. A ka seera le diyandi, seera diyandiraŋo le mu karabanjiyo ti. So, kuŋ moori mooroo niŋ, wo le, kari, niŋ n ko kuŋ moori mooroo, radio diyaamoo le mu. Kuŋ moori mooroo, niŋ musoo la kuŋ moori, niŋ n ko a ɲanta kuŋ moori mooroo la, a ye a loŋ, musoolu ye a loŋ ne ŋa muŋ ne fo. I be wo le ke la. Kana taa, kana i la kodoo tiɲaa dukare. Woto m baadiŋolu, alitolu la moyi ɲoo la. Niŋ i ye duniyaa mooroo bee maa, niŋ kewo ko kiliŋ, i ko 10. Niŋ a ko laawaata, i ko nte baloo le be kuyaariŋ bii. Wo la sotoo faŋo ka ke dookuwo le ti. Wo bee niŋ kuma kutuŋ fo, i te karabanji diimaa maa la, i te feŋ diimaa maa la, i te kuma diimaa fo la a ye. I ko ite nasoo le maa, wo be tari, a be kanu la ɲaadi, fo Ala maŋ a fo a te feeyaata le. Ite buka karabanji maa, i buka i kuu, i buka kuma diimaa fo, ɲiŋ ka wo ke, i ko wo le kaaɲaa. Woto Ala maŋ ke hakimu ti di, Ala mu hakimu le ti. Woto ali ŋa hakkiloo tu. Kuu kendoo i be wo le ke la, niŋ i lafita kuu kendoo la, i be wo le ke la. Wo le mu de. Woto, baara ɲimmaa, walla kuu kende kewo, niŋ Ala ye moo meŋ maakoyi, fo i ye wo ke noo, aduŋ a maŋ ke nte ɲoŋo ti, puru ŋa n lafi Pa Usumani ye a fo walla i ye a ke radio to. Ntelu bee mu, nte wo mu duniyaa diŋolu ti. Bari ite maarii be nafaa soto la jee le dukare. Laakira taa le warata jantaa ti. Ŋa kata ka meŋ ke, a ye ke kuu kendoo ti. Ye a loŋ ali ye ɲiŋ meŋ fo m be sewo to, bari ŋa feŋ doolu ke, Ala ye n sutura a kaŋ. Niŋ moo ye wo fo radio to, m be samba la kootu le de. Haa. Bari i maŋ a je Ala ye n sutura wo la, wo maŋ fo radio to. Nte ye a loŋ, Ala ye wo loŋ ne. Ala ye n sutura wo kaŋ. Aniŋ moo meŋ ye ɲiŋ moyi, i si a fo, he, ɲiŋ Arab nte ɲaabuta Ibrahima Ba. Bari Ibrahima Ba kunuŋ ne mu, wo niŋ bii fanaŋ te kiliŋ ti de. Woto Ala, ŋa Ala daani doroŋ mantaa beŋo la. Nte duwaa baa kiliŋ ne be m bulu, wo le mu mantaa beŋo ti. Niŋ i ye wo fo Ala ma doroŋ, niŋ i ye a noo, i kana i daa batandi. I ka to wo fo la n ɲe le waatoo waati de. Mantaa beŋo. Moolu maŋ a kotoo le loŋ. Wo le mu i la duwaa ti, i tooɲaa baa, i ka wo duwaa le, waatoo waati i ka to wo fo la. Ko suruwaalu ye muŋ ne fo, i maŋ a fo kenn gënul kenn, ki Yàlla dimbali moo fi ne. Faalu maŋ wo le fo. Haa de. Wo le mu mantaa beŋo ti. Wo le mu mantaa beŋo ti. Moo maŋ feŋ noo, moo maŋ feŋ soto, moo maŋ feŋ loŋ, Ala ye meŋ maakoyi, wo doroŋ ne bi jaŋ. Ala la maakoyiroo, wo le ka moolu samba. Mantaa beŋo le mu. Alamaa mantaa beŋ na m bee duniyaa niŋ laakira, billaahi, niŋ wo duwaa jaabita i ma, i be gaɲee baa le soto la Ala bulu. Alaaji, i ye a loŋ kuu doo le fanaŋ bi jee, ntelu fee, comme i ye a fo ɲaameŋ doroŋ, n na ŋayiboolu, m buka lafi a ye fo. Aduŋ kuu bete kuwo n ka wo le kacaa jaŋ. I'm making reference to ŋa interview meŋ soto niŋ ɲiŋ dindiŋolu. Koomanto, biriŋ m be interview kaŋ, ŋa kiliŋ ɲininkaa i kono, ate niŋ Attack, i ka a fo a ye Attack. A niŋ Jibu Balagee le be nuŋ dookuwo la, he was working on the G. I naata problemoo soto, i fintita, I mean, saayiŋ ate be dookuwo ke kaŋ a faŋ ye. Ŋa a interview, ŋa a ɲininkaa, n ko a ye i niŋ G muŋ ne dunta ali teema, dindiŋ ko n ɲe, niŋ i ye ansawo soto i te n ɲininkaa la wo la, aduŋ janniŋ wo bi naa a be diyaamu la, a be diyaamu baalu fo la aniŋ kuma baalu. Nte le ye ɲiŋ noo, nte le ye ɲiŋ ke, Gambian music o, moo wo moo ye music ke, i be nte le koto, nte le ye noo teŋ niŋ teŋ. A lafita kuma baalu meŋ be fo la, ŋa a tu jee a ye wo bee fo. Bari biriŋ ŋa a ɲininkaa meŋ dunta a niŋ Jibu teema doroŋ, a ye a ɲaa kuyaa. A maŋ lafi ka taa jee, i la ŋayiboolu niŋ i la kuu kuruŋolu meŋ be ke kaŋ, i te lafi la wo ye fo. Aduŋ wo mu duniyaa bee le ti, moolu buka lafi ŋa n na ŋayiboolu fo. Bari ŋa a miira wo le ye a tinna, wo le ye a saabu, n ɲanta le ka kuu betoo ke, n ɲanta ka kuma betoolu fo Alaaji, kantuŋ, wo lem doroŋ, kantuŋ lu waay rendi rek sa loxo la naaj ca, suruwaalu ye wo le fanaŋ fo. Moo wo moo ye feŋ wo feŋ kuntu doroŋ, a yeloo be sari la ite buloo le kono kodi. Mandinkoolu ko kuntoo yeloo buka kaŋo kaari. Yoo. Kuntoo yeloo, a buka kaŋo kaari de. M be hakkiloo tu la wo le to. Nte hakkiloo. Pa Usman. Naamu. Naamu. Alaaji Ibrahima. M maŋ tara i moyi kaŋ koteke de, Alaaji. Fo i la layinoo kuntuta le baŋ, fo i ye mute le baŋ, fo i niŋ moo doo le be diyaamu kaŋ, m maŋ tara i moyi kaŋ, niŋ a tara ite be m moyi kaŋ, aduŋ i maŋ a figure out noo. I si layinoo landi i ye kumandiroo ke. Meanwhile, ali ka meŋ ɲanta le lamoyi ka bo ali ye Gambian Talents TV, Pa Usman Joof niŋ Alaaji Ibrahima Ba Mama Koto, wo le be ali ye microphone o kooma. N ka a ke teŋ ne ka a samba ali naŋ lookuŋ wo lookuŋ. Inshallah, sibiti luŋo a ka naa le 10 Gambia waatoo, 2 na Seattle waatoo la jaŋ. N ka meŋ kacaa doroŋ wo le mu meŋ ɲanta ti. Nte niŋ ite meŋ be lamoyiroo la aniŋ jiibeeroo la, muŋ ne ɲanta m ma, n ɲanta meŋ ke la, aniŋ meŋ maŋ ɲaŋ ka wo le kacaa waati wo waati. Woto ŋa ali kontoŋ, ŋa ali tentu, ŋa ali jayi, niŋ ali ye any information soto ali lafita meŋ share la, ŋa a fo ali ye le Kambajaa a kummaayaata baake le, Kanja a kummaayaata baake le, ka duŋ naŋ Kanjansa a kummaayaata baake le. Inshallah. Niŋ ali ye a ke m be a appreciate la, the show is live. Niŋ ali lafita duŋ na naŋ doroŋ to call ke 404 593 6215. Wo le mu n na WhatsApp number ti, +1 404 593 6215. Niŋ ali be Sweden, 08 559 26651, 08 559 26651. Niŋ ali be tubaaboo to Angleterre, 161 818 7077, 161 818 7077, mennu be Sweden, wo le mu namba ɲiŋ ti. Angleterre, actually, wo le mu namba ɲiŋ ti, ali si meŋ dial noo. Ali ka meŋ ɲanta le lamoyi ka bo ali ye Gambian Talents TV aniŋ Gambian Talents Promotion. Mennu ka n jiibee YouTube, ŋa ali kontoŋ, ŋa ali tentu, ŋa ali jayi, ali abaraka baake. Mennu ka n jiibee Facebook, ali abaraka baake. Mennu ka n jiibee on WhatsApp fanaŋ ka n lamoyi jee, ali abaraka baake, ŋa ali tentu, ŋa ali jayi. M be ali hakkiloo bulandi la puru ali ye n deemaa, ali ye platform o maakoyi, kaatu niŋ ali ye m maakoyi, a be a saabu la le ɲiŋ programme o niŋ programme koteŋolu mennu lafita a ke la, inshallah, n si a samba ali naŋ noo lookuŋ wo lookuŋ. Woto kummaayaata baake le, ŋa ali daani ali ye n deemaa. Mennu ka n jiibee Facebook, next to ali la comment section, comment box o ɲiŋ, duuma jee, right next to share, niŋ ali ye a je, ali be green I mean, love heart ɲiŋ je la le, green circle ɲiŋ with a love sign in between. To support us, niŋ ali lafita ka n deemaa, niŋ ali ye wo button-o click doroŋ, inshallah, a be ali samba la le to a secured link. Ali ye n deemaa ka n support by donating $5 a month. A be n deemaa la le puru ŋa programme-o ɲiŋ dépasse noo, puru ŋa internet-o joo, ŋa kuraŋo joo, ŋa microphone-olu saŋ, aniŋ headphone-olu, aniŋ mixer-olu, niŋ camera-olu, niŋ kuu koteŋolu mennu ɲanta saŋ na. Bills-olu mennu be ɲanta joo la, Gambia lem, walla jaŋ nem, walla duniyaa tonkoŋ naanoo dulaa koteŋolu to. Inshallah, a be n deemaa la le puru ŋa a ke noo. Bituŋ wo n ka ɲiŋ interview programme-o meŋ ke, dindiŋolu mennu ye a loŋ ko i be n ɲe, i be Gambia, i be karaŋo ke kaŋ jee, i be n na dulaa to, inshallah, wo dindiŋolu bee ali se i deemaa noo le, ali be a saabu la le puru n se i maakoyi noo, puru n se i deemaa noo. Woto ali n donate, niŋ a ye a tara ali maŋ a ke noo through the internet, niŋ ali be dépasse-o kii la walla allowance-o Gambia puru ali la moolu, inshallah, ali se, hani a be ke la dolaari 10 ne ti walla, I mean, dolaari 5 walla dolaari 20, ali se feŋ wo feŋ soto doroŋ, whether euro lem baŋ, whether pound lem baŋ, whether dollar lem baŋ, whether naira lem baŋ. Hani dalasoo m be a taa la le, inshallah, ali kana jutu a la, a te feŋ tara la alitolu bala, alitolu si jutu a la, bari ntelu maŋ jutu a la, kaatuŋ a si dulaa ɲiŋ sukiŋ noo n ɲe le. Woto Alaaji, ŋa miniti 10 ne soto doroŋ puru ka programme-o daa kumfaa. I be feŋ ne fo kaŋ nuŋ meŋ kummaayaata janniŋ a be kuntu la. Bisimila, Alaaji. M be feŋ ne fo kaŋ, i ka n moyi le kodi? Haa, m be i moyi kaŋ loud and clear. Allo? M be i moyi kaŋ ne loud and clear, a be seneyaariŋ ne set. Ok, m be meŋ fo la jaŋ, feŋ ne be n kono kono, n te a maabo noo la. I ka a fo meŋ ko Ba Kawsu Fofana. M be a la daaniriŋ, m be meŋ fo la fo moolu si a lamoyi, i ye laa a la. Ka bo bii la, n lafita ali kana a fo a ye Ba Kawsu Fofana doroŋ, ali Foodé wo laa jee. Foodé, Foodé Ba Kawsu Fofana. I fanaŋ be award-o le dii kaŋ Ba Kawsu la. Haa, m be wo le dii kaŋ a la. I be title-o le dii kaŋ a la, ok. Haa, tayi Foodé, Foodé. I ye a loŋ, moolu ko i be Foodéyaa niŋ waliyuyaa dubeŋ na, nte duŋ nte ate wo to Foodé, nte be a fo la ne Foodé kaari. A ye wo ke taa dulaalu le to, wo le funtita naŋ. A ye kacaa le ke ŋa meŋ lamoyi. Wo mu dadaaroo doroŋ ne ti. Aduŋ baawo ŋa dadaari kumoo le fo bii. A ye kumoo meŋ fo m bee ye a moyi le. A maŋ a ke politiki kamma, a maŋ a ke feŋ koteŋ kamma, a ye a ke Ala niŋ a la kiilaa le kamma. Aduŋ a ye meŋ fo wo le mu tooɲaa ti. A diyaata meŋ ye, a kuyaata meŋ ye, a ye tooɲaa le fo. Wo le be Gambia nafaa la, wo le be kayiroo naati la, wo le be n na baraajoolu kafu la, wo le be n na junuboolu kafari la. Ŋa sila Ala ɲaa, ŋa muru Ala kaŋ. N kana Pa Usumani faasaa muk faniyaa kaŋ. N kana Ibrahima Ba fanaŋ faasaa faniyaa kaŋ. Ŋa Ala je, ŋa kiilaa je, n niŋ Ala be beŋ na le, niŋ ko n na duwaalu ye jaabi. Aduŋ m be a daani la a ye tenteŋ. A la kumoolu beteyaata baake le. Moo te diyaamu noo la politikoo la, i moolu maŋ a loŋ. Politiki kumoo niŋ i ye a fo a ka loŋ ne, niŋ i ye Ala kumoo fo moolu ka a loŋ ne. Ala moolu be i lamoyi la le, aduŋ i be duwaa la i ye ne. Ba Kawsu, i kana i dee de, ite ɲanta diyaamu la le. In fact, niŋ semboo be nte la, moo wo moo tambita ɲiŋ bankoo kaŋ, ite ɲanta tara la a daa la le, i ka a yaamari. Billahi, wallahi, tallahi. M be a fo la i ye a barka, a barka, a barka. Haa. A ye meŋ fo nte te a sayi, ali bee le ye a moyi ɲoo la. Aduŋ a ye tooɲaa tilindiŋo peti le fo. A maŋ moo ɲaabuuloo ko ti, a maŋ a ke ɲiŋ kamma puru ɲiŋ doo ye motoo dii n na walla ɲiŋ doo, ɲiŋ doo. A ye a fo Ala le kamma. Aduŋ moolu ɲanta i hakiloo tu la Foodé Ba Kawsu to baake, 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 baake. A silata Ala le ɲaa, wo le ye a tinna niŋ a ye kumoo meŋ fo a ka ke tooɲaa ti. Sukati ŋa laa tooɲaa kaŋ, n si kayiroo soto. Faasaari tambiriŋo ka jenkoo le naati. Haa. Ŋa hakiloo tu faasaaroo to, faasaaroo mu tooɲaa le ti. Bari faasaaroo meŋ ye a loŋ ko i be junuboo soto la jee, ŋa hakiloo tu wo to. Nte be wo le yaamari la Pa Usman. Ŋa kuu kendoo baara, kuu kendoo baaroo mu muŋ ne ti? Niŋ i ko feŋ kaari beteyaata le, a be moolu nafaa la le. Dukare i daa bula wo kuwo kono. Niŋ i maŋ i daa bula jee, kana tiɲaa, kana feeroo ke meŋ be a tiɲaa la, dukare, Ala ye, kiilaa ye. Niŋ i ko feŋ kuruŋo be keriŋ dulaa kaari, niŋ i si a noo, i ye moolu bala a la. Niŋ i maŋ a noo, i ye i faŋ muta. Niŋ i si meŋ laa ate la, i ye a fo maarii ye, ɲiŋ mu kuruŋo le ti, kana a ke. Dukare, ŋa wo ke. Wo le be n dahandi la. Ala be a nooto le de. A te bo la a nooto mukku, a be a nooto le, aduŋ a be dulaa bee le to, aduŋ a maŋ sila ɲoo. Aduŋ a jika kotoo mu wo le ti. Man kana lillahi kana Allahu lahu. Maŋ Arabu kaŋo moyi ɲaa wo ɲaa. Wo le mu dumbundiŋ daɲe ŋa dantandindiŋ de. Haa. Dumbundiŋ daɲe ŋa dantandindiŋ de. Ala ye wo le fo n ɲe. Moolu te tara la kukuruŋ kewo la, i ye a fo ko i la duwaa be jaabi la Ala bulu de, kuu kendoo la. A maŋ possible. Sirifuyaa maŋ wo noo, waliyuyaa maŋ wo noo, annabiyoomuyaa maŋ wo noo. Ala la duwaa jaaboo mu a faŋo taa le ti, a maŋ wo tu moo bulu, wo mu a taa le ti. Ite sirifoo baŋ, Ibrahima Baa baŋ, dolominnaa baŋ, m bee ka Ala le daani. Ala duŋ ye a loŋ ne, i te wo neenee noo la. N ka kara tara kukuruŋo kaŋ, nakaroo kaŋ, aniŋ faasaaroo kaŋ, faniyaa kaŋ, ŋa naa fo Ala ye ko ŋa Baa daani la duwaa betoo la le. A te n danku la de. Sirifu 300 la naa Gambia, a te nafaa soto la muku, fo niŋ n laata Ala la, n muruuta sirifoolu la kumoo kaŋ. Wo sirifoolu faŋo daa ye ke moo ti meŋ silata Ala ɲaa. I ye a loŋ ko i niŋ Ala be beŋ na le. Aduŋ sirifuyaa mu ŋaaɲaa baa le ti. A te buka tomboŋ siloo kaŋ, Ala faŋo le ka kerekeroo dada i maarii. Bari must be very careful. Hani kiilaa, Ala nene ye a danda la. Ya ayyuhan nabiyyu lima tuharrimu ma ahallallahu laka tabtaghi mardati azwajika. Ali wo karaŋ, ali ye a bambaŋ. Hani sirifoo. Wo a ye a fo kiilaa le ma. N maŋ a kotoo loŋ, bari Ali Siise ɲolu ɲininkaa wo kotoo la. N kana n faŋ neenee de. Wo sirifoolu bee naa, moo 300 ye duwaa. Wolu ye taa, i ko kayiroo ye naa Gambia. Kayiroo ye naa jaŋ. Wo kayiroo n ka dimbaa taa, n ka a mala a kaŋ. N ka a fo wo duwaa jaabita. Duwaa te jaabi noo la, aduŋ moo te sirifoolu blame la jaŋ. Aduŋ moo wo moo mu sirifoo fanaŋ ti, Dukare, kiilaa jikoo taa waayi. Kiilaa niŋ moo buka diyaa faniyaa kaŋ de. A keta moo wo moo ti, kiilaa niŋ moo, ŋa a moyi a tanoo bee mu, niŋ i ye faniyaa fo, a buka soŋ ne i ye juubee a la, a la patient maŋ wo taa noo. Woto Dukare, sirifoolu ye m maakoyi, woto sirifoolu. Nte maŋ sirifundiŋo soto nak. Bari sirifoo fanaŋ niŋ a ye a faŋo ye a faŋ dooyaa de, ate le ye a faŋ dooyaa de. Sirifoo wo be wariliŋ ne doroŋ, sirifuyaa bi jaŋ ne doroŋ. Dukare, m be Ala daaniriŋ wo kumoo la daal. Niŋ ko m be kuu kendoo ke kaŋ, ŋa n dii Gambia la kuwo la, a be temboo meŋ to teŋ, walla n ko kayiroo le bi jee, m be n faŋo le neenee kaŋ. Kaatu Ala ye buloo kosi n na le, m maŋ soŋ na n doŋ na. M maŋ a loŋ muŋ ne ye a tinna m maŋ n doŋ. Ŋa wo too tu hakkilimaalu bulu, baawo hakkiloo be m bee la le. M bee tuloo be diyaamu la ali fo la. Baa Kawsu la diyaamoo meŋ a labanta a fo la. Wo ɲanta ke la audio ti, moo wo moo a ye tara i bulu, luŋ wo luŋ, pati wo pati. I bee ye a audio soto, somandaa wo somandaa ali ka a lamoyi. Niŋ wo keta, sirifoolu la duwaa be jaabi la. Niŋ wo maŋ ke, sirifoolu la duwaa, moo kana sirifu blame de. Niŋ kuu naata jee, nte le ye a ɲini. Bari i ye a loŋ Alaaji, nte ka a fo i ye le waatoo waati, i ye a loŋ i ka a fo le ko moo wo moo niŋ a la furundiŋ jani ɲaa le mu. Bari niŋ ite naata i ko m bee ye a moyi le a ye meŋ fo, hani nte meŋ niŋ i be programoo ke kaŋ, nte maŋ a moyi Ba Kawsu ye meŋ fo. Aduŋ moo koteŋolu jamaa bi jee, maybe i maŋ Ba Kawsu lamoyi, walla i maŋ wo ɲaa soto, walla i maŋ a je, i maŋ a moyi. So niŋ nte naata jaŋ i ye a kana soro walla i ye a fo a ye meŋ fo, ŋa a miira a kummaayaata le i ye a message o futandi. Because not everybody will have access pour ka video ɲiŋ jiibee. Ba Kawsu ko sambu saba siŋaŋaa saba. Aha. Sambu saba siŋaŋaa saba, wo talaa koleyaa, wo iisita baake. Aduŋ Ba Kawsu name na ɲiŋ kumoo fo, nte ye wo fo le. Sambu saba siŋaŋaa saba. Wo talaa koleyaa, simple ta baake. Aha. Moo wo moo kiliŋ, Dukare. Moo wo moo kiliŋ dii a la, kiliŋ. Niŋ meŋ ŋa iwe kulata, a ko saba jaŋo, aniŋ moolu be denna wo fanaŋ na. Wo mu histoire le ti de. Haa, i meeta wo fo la le, ŋa a miira ŋa wo kacaa le, ŋa a ke to. Ate kuma kiliŋo le bi jee doroŋ. Aha. Mais niŋ i ye a je m be a fo la jaŋ, n lafita le i ye a audio ɲiŋ nooma. A be Kayiroo radio, a be dulaalu bee to, Dukare, ali batu a faŋo moo maa ye a caŋ kaŋ. Kaatu i bi naa a fo la m be a jaliyaa kaŋ, aduŋ m be a jaliyaa la, Ba Kawsu jarata a be daameŋ moo ye a jaliyaa. Haa. A maŋ Mansa le fo, a ye a fenke ba, i ye a loŋ, kumoo doo bi jee fanaŋ, a niŋ a maariyo loŋ, kumoo fanaŋ be wo ɲaa. Wo le ye a tinna n lafita ali moolu ye video ɲiŋ ne try. Ibrahima Ba ko Ba Kawsu ye feŋ no, a jumaa le, i ye taa Kayiroo radio. Haa, Dukare. Wo be m maakoyi la baake, a be kayiroo doroŋ ne naati kaŋ. As for me, as for nte. Nte wo de, nte moo wo moo ko i be fitinoo naati la Gambia, ite mu jawoo le ti. N maŋ compromise soto wo to anybody. Haa. A baraka baake, Alhaji. A baraka baake, kumoo ɲiŋ ɲiiɲaata. Woto ali m bee la moyi ɲoo la, bii kuma bete kuwo, walla kuu bete kewo, n ka wo le kacaa, baara ɲiŋ maa. A ye kuma betoo le fo, kuu kendoo le, aduŋ na ɲiŋ programme be ko kuu kende kewo. Wo le jarita moo ye a ke. Wo le a tinna m be ɲiŋ nooma. Nte le ye meŋ fo, wo dooyaata, niŋ i ye Ba Kawsu fanaŋ lameŋ, a niŋ a ɲoŋolu. I si i wakkili baake. Kuu bete kelaalu niŋ, aha, kuu kende kelaalu, aniŋ baara ɲimmaa kelaalu, n ka wolu le la kuwo kacaa bii, ali ye a je le ko a kummaayaata baake puru ŋa a kacaa, ka ɲoo hakkiloo bulandi, kaatu ntelu ka ɲoo hakkili bulandi doroŋ, wo le ye ntelu sindi jaŋ. I si a je, nte domandiŋo meŋ loŋ, niŋ i ye a kacaa, niŋ Alhaji ye a kacaa, ali fanalu ye ali hakkiloo lafaa jee, i si a je ko tumandoo baa n ka ɲina le, bari niŋ n ka ɲoo hakkiloo bulandi, wo be a saabu la le, wo be a tinna le puru n ka ɲina meŋ na, ŋa ɲoo refresh, ŋa ɲoo hakkiloo bulandi, wo kummaayaata baake, comme ka a fo ɲaameŋ doroŋ, inna zikra tanfa'ul muslimun, Ala ye wo le fo, puru ŋa ɲoo hakkiloo bulandi kaatu wo be n na liimaaniyaa lafaa la le, woto n si n katoo daŋo ke puru ka wo ke. Ba Kawsu ye a fo, itolu lonnaalu, comme ŋa a fo ɲaameŋ Alhaji be a fo la, itolu le ka a kulumaa fo, Imam Babali wolu, Sidi Ali Jane ɲolu, aniŋ arfaŋ koteŋolu melu ye a loŋ ko i be a kaŋ, Alhaji ka i lamoyi baake. Imam Sise. Imam Sise tigi, Alhaji ka i lamoyi baake, a ka i la kumakaŋo sayiŋ kaŋ baake. Niŋ i ye feŋ wo feŋ ke, i ye a ke kuu, Alhaji duŋ ne buleet, kaatu i buka a daŋ a dammaa la. Niŋ i ye moo koteŋ fanaŋ lamoyi, wo ye a fo, i ka naa le i ye a sayiŋ kaŋ, so i buka Ba Kawsu dammaa la kuwo fo. Niŋ moolu ko i ka a jaliyaa le, nte ka meŋ fo doroŋ, fo niŋ meŋ buka i lamoyi, fo niŋ meŋ buka i nooma, wo le be a fo la, kaatu ite moo wo moo ye a ke kuu, i ka naa sii jaŋ ne i ye a fo, aduŋ m maŋ a miira ntelu fanaŋ ye problème soto jee, comme i ka a fo ɲaameŋ, kaatu raji tiidoolu walla tele tiidoolu walla fenkoolu, niŋ i naata i be doo la beteyaŋ fo kaŋ jee, meŋ ye a loŋ ko a maŋ ke i la dinkiraa to, i ka a fo i ye le outright, i te a fo la jee, whatever. Bari i ye naa jaŋ, ntelu fanaŋ ye bundaa yele i ye puru i ye a fo, i la kuu betoolu niŋ i la baara ɲimmaalu, ŋa a miira wo mu kuu betoolu ti meŋ ye a loŋ ko, we cannot underestimate it. Woto Alhaji is a treasure, meŋ ye a loŋ ko m bee ɲanta a faham la, m bee ɲanta a understand la, m bee ɲanta a tara la le, inshallah, ŋa bula siŋolu nooma, a la kuu betoolu niŋ a la baara betoolu niŋ a la baara ɲimmaalu fanaŋ ye a kata ŋa baara a la, wo kummaayaata baake. Woto Alhaji, n si i bula doroŋ saayiŋ i ye i la kuma labaŋo fo, inshallah, bayiri ŋa miniti 3 le soto, inshallah, ŋa programme daa kumpa. Ŋa meŋ soto, m be meŋ fo la, wo le mu n baara, i ka n moyi le kodi? Haa, m be i moyi kaŋ ne baake, moolu bee be i moyi kaŋ. Ok, m be meŋ fo la moolu ye, m be moolu jayi la, m be i tentu la, m be duwaa la i ye. Sukare ye a ke Ala ye, m maakoyi radio ɲiŋ na, jantoolu meŋ be n kunna. Ŋa niŋ du ka kumoo meŋ fo dalasi 5. Moo wuli nangamu le kaŋ kono, moo luulu doroŋ ŋa wo le soto foloo. Dukare ŋa n faŋ konti boyi, tooɲaa, tooɲaa, tooɲaa. Fo meŋ kuu kende foolaalu. Fo misaali fee, n naata Karijoo Maamu, fo ali be n joo kaŋ ne baŋ? Moo luulu. M be wo le soto, a sotoriŋo koota. Dalasi 5 saŋo muumewo bee. Ŋa moo luulu le soto. M be moolu daani la, i ye i buloo kafu. Baawo ɲiŋ mu programme meŋ ti. Moo wo moo, i ye a koŋ, i ye a kanu, i ye a je ko ntelu ka kayiroo doroŋ ne ɲininkaa. Aduŋ ŋa a miira m bee le soolata wo la. Hani kukuruŋ kelaa, ate fee a be kayiroo le ɲininkaa. Kaatu kukuruŋ kee wo le mu suuɲaaroo ti. Aduŋ suŋo, a be kukuruŋ le ke kaŋ, bari a fanaŋ be kayiroo le ɲininkaa, parce que ate niŋ a taata wandi bitikoo taa. Saayiŋ wo be ate yaa, ate be dahaa le soto la, ate be a je la wo ɲaa le. A te a je la ko a ye kukuruŋo le ke. A buka a je noo wo ɲaa. So, m be moolu jayi la, m be i tentu la, m be duwaa la bee. I si karaŋ na programme lamoyi. Bari i si karaŋ a nafaa fanaŋ. A nafaa mu faŋ nafaa le ti, aduŋ baraajoo le bi jee. Ntelu n si a fo noo faŋ mu kawandilaalu le ti silaŋ. Aduŋ tooɲaa, tooɲaa to na kawandirilaa fanaŋ, moolu ɲanta a lamoyi la le. I maŋ ɲaŋ na daŋ na wo la. Ɲaa be daamu kenseŋ la. Jaloolu si a fo m be kiiliyaa la. Niŋ i ye jaliyaa ke jaŋ, i si miraŋo fandi tep. Hani niŋ i ye poti ko cigarette potoo le taa, mirandiŋo, niŋ i ye a konko, i taata dulaa to, wo si faa tep. Melu ka diyaamu futuwo kuwo la, i ka diyaamu bunkono kuwo la, i ka diyaamu dimbayaa la kuwo la, I ka diyaamu bankoo la kuwo le, i maŋ ke politicien, i be a fo kaŋ Ala le kamma. Fo maarii ka ɲininkaaroo ke, moo wulita ɲaa la. Moo luulu doroŋ ne be dalasi luuloo ke la. Ŋa n faŋ konti bo baŋ? Lantanaalu be ira, fo ali maŋ wo fanaŋ karaŋ baŋ? Lantanaalu be ira. Dukare, ali taa Siise niŋ Baaba Liɲoo le, a ye a kotoo fo ali ye Dukare. N kana n faŋ nene. Niŋ i ye a je Ala, niŋ a ye a la moo dankeneyaalu kili waati wo waati, a ka i la kodoo le foloo ɲininkaa. Ya ayyuha allazina amanu. Niŋ a ye a fo waati wo waati, a la kodoo a ka wo le foloo ɲininkaa. N kana juti, niŋ moo ye i ɲininkaa kodoo la, a maŋ greedy, a ye Ala le copy. Ala le ko, niŋ i be moo ɲininkaa la, a lafita feŋo meŋ na, wo le mu kodoo ti. Kaatu moolu ye a miira kodoo le mu dahaa ti, moolu ye a miira kodoo le mu aljanna ti, moolu ye a miira kodoo le mu foroyaa ti, moolu ye a miira kodoo le mu waliyuyaa ti. Hani waliyoo bii, niŋ i maŋ kodoo soto, i ka kodoo dii moolu la, i la waliyuyaa, i te ke noo la waliyoo ti moolu ɲaa la, i te soŋ na. N be Gambia advice la Dukare, i si kara tele juubee. Moori buŋolu ka ke ɲoo ye ɲaameŋ. I ka ɲoo jayi ɲaameŋ. Ɲiŋ doo ka ɲiŋ doo jayi. A munta ko ka liyoo taa, i ye a ke lii doo kaŋ. I be liyoo le siyandi kaŋ. Wo maŋ ke kasi ti. Bari liyoo kana kaanoo ki jee Dukare. Ma Muslim bi am na kaani, i nene te wo moyi la duniyaa kono. Lemu àndul ak kaani. Duñ ci def kaani. Haa, Gambia, n fanaŋ ŋa n faŋ respect, ŋa moolu copy. Ntelu buka soŋ moo doo too ye fo. N buka soŋ moo doo ye taa santo. Ka a fo niŋ n maŋ tariyaa, ɲiŋ be kuwo bee taa la n koto le. Aniŋ Ala ye talaaroo ke le, a ye i bandi. I be ite ɲanta meŋ soto la, moo te a taa noo la. A maŋ possible. Qulillahumma malikal mulki. Ali bee ye a karaŋ, ali bee ye a kotoo soto. Ali be wo soosoo kaŋ kenebaa to. Ali niŋ Ala le be ɲooboriŋo la silaŋ de, Dukare. Mansayaa mu Ala le taa ti, ate le ka moo mansayandi meŋ diyaata a ye. Niŋ a la hapoo siita, a be bo la jee le. Diyaa kuyaa. Niŋ a la hapoo maŋ sii, i te a bondi noo la jee. Niŋ i maŋ hakiloo, i si tookuyaa soto. I si mantooroo soto. Dennu Firawuna te moolu toora la. Haa, nte ŋa Firawuna de, n maŋ moo doo fo. Dennu Firawuna te moolu toora la sanji 10, sanji 20, sanji 30, sanji 50. Niŋ annabiyomoolu be ɲooboriŋo la. Muusa maŋ feŋ noo a ma, fo biriŋ Ala la luŋo siita. A ko luŋo meŋ a ɲanta a kankoroo muta la baa kono. Fo ali maŋ wo karaŋ baŋ? Dukare, kana ɲoo nene waay, my friend. Kana bee ke Araabu faŋ ke, ŋa laa, ŋa meŋ karaŋ, ŋa laa a la. Ŋa ɲoo kanu, ŋa ɲoo maakoyi. Radio buntonkoolu, ali ke baa kiliŋ faa kiliŋ ti, comme Pa Usman niŋ ɲiŋ Faye ye meŋ ke saayiŋ saayiŋ. Ali ka ɲoo la ɲiiɲaa yitandi ɲoo la. Ali ka ɲoo la kuwo promote. Moo buka i faŋ jayi noo, i ka moolu le bula i ye i jayi. Wo le ye a tinna Tuubankoolu ka Tijaanoolu jayi, Tijaanoolu ka Tuubankoolu jayi, doolu ka ɲoo jayi, Baay Ɲasi ka Leboolu jayi, i ka a ke wo ɲaa le. Niŋ ite ye i faŋ jayi, moolu te i dankuŋ na. Ali maŋ Gambia, ali soŋ wo la silaŋ, ali ɲoo jayi Dukare. Ali soŋ moori buŋo la, ali soŋ foodeeyaa la, ali soŋ karamooyaa la, ali soŋ salaatu ala nabi fanaŋ. Dukare, n maŋ tara taakuru kaŋ de. Moolu si hakkoo boyindi naŋ, n be yanfoo daani la, n be moolu jayi la mennu ka n lamoyi, i ka hakkili ɲimmaa dii n na. I ye a je niŋ programme banta de, moo jamaa le ka kiliroo ke, i ye a fo n ye niŋ baara, i ye hakkili kutoo dii n na. N buka diyaamu n sawo doroŋ na jaŋ de. Niŋ a tara ŋa feŋ fo, niŋ a keta kasi ti, ali si hakkoo boyindi, hakkiloo daŋo le mu. N maŋ diyaamu jaŋ fanaŋ ko annabiyomoo le mu ntelu ti, walla n tilinta le, walla ŋa londoo le soto. A jarabimaa le be laariŋ kaŋ, n fanaŋ na hobby le mu ɲiŋ ti. Niŋ n maŋ a ke faŋ, n ka saasaa le. Niŋ n failta programme one day, niŋ i naata jaŋ i ka a loŋ ne ko I'm not happy. Wo mu jaraboo le ti n kaŋ doroŋ. Dukare. Pa Usmana barka, n be i la duukulaalu kontoŋ na. Especially, n be kontondiroo ke la i la Fatou Samba ye. N be a jayi la, n be a tentu la, niŋ a moo maa be diyaamu la de. Wo de a ka i samba ɲaameŋ. Niŋ a meeta daadiŋ, inshallah, ite faŋo le be medaayoo dii la a la. Nte wo ye a dii a la le de. Kaatu a ka meŋ ke, a ye a tinna nte faŋo fo n ɲinata ŋa a miira ko n be Gambia. I will like that ŋa naa airport, n niŋ a ye diyaamu. Moo wo moo niŋ i diyaamu, i niŋ a diyaamuta jee, i ka haaɲi le ka duŋ bankoo kaŋ. Aduŋ wo le mu programme betoo ti. A be a la dookuwo ke kaŋ a ɲaama baake le. A sambalaaroo fo a ye, a fo a ye n kontaanta baake. Aduŋ Alamaa Ala ye a fanaŋ kontaanindi. A baraka baake Alhaji Ibrahima Ba Mamakoto, i ye a ke a ɲaama, i ye a fo a ɲaama, i ye a tu a ɲaama. Woto alitolu melu ka n lamoyi ka n jiibee, ali ka meŋ ɲanta le jiibee nuŋ ka bo ali ye Gambian Talents TV aniŋ Gambian Talents Radio. Kuu bete kewo doroŋ Alhaji wo le kummaayaata, amiŋ baara ɲimmaa doroŋ wo le ɲiiɲaata, puru saama niŋ a be saata la a si saata kuu. Niŋ i ye dimbaayaa soto, i te lafi la i la ŋayiboo ye sii yaafoo. Diŋ wo diŋ, i te lafi la i ye a moyi i ko i faamaa le moo kuruŋo ti, i baamaa le moo kuruŋo ti, i mamaa le moo kuruŋo ti, a ye ɲiŋ kuu jawoo le ke jaŋ. Moo wo moo ka a miira i baamaa le mu the best mother ti, i faamaa le mu the best mother ti, woto ɲanta le ŋa n katoo daŋo ke puru ka kuu betoo ke, puru ka baara ɲimmaa ke n na duniyaa kono. Moo wo moo duŋ i be meŋ ke kaŋ, i si i faŋ yaamari noo le. I faŋo ka a loŋ ne fo i be a ke kuu kaŋ ne, walla i maŋ tara a ke kuu kaŋ. Tooɲaa be Ala ye. Woto n si n hakkiloo tu woto, meŋ ɲanta ntelu ka wo le kacaa, ali Alhaji moyi la ye meŋ fo. Tumandoo baa n si sii jaŋ, a ko niŋ moo 100 le ka n lamoyi, moo 10 doroŋ ne n na taaliboo ti, too muumee bee mu, 90 bee mu, ntelu le mu i la taaliboolu ti, walla niŋ i ye kaaɲaŋ londoo ɲiŋ na woto, a kummaayaata le ŋa wo loŋ jee. Alitolu melu ka n lamoyi, niŋ ali be n lamoyi kaŋ, ali ye feŋ soto, ali lafita meŋ jansa la, ali lafita meŋ lafaa la porogaraamoo to, a be kummaayaa la le ali ye duŋ naŋ. N ka tulaa fo la le, n ka tulaa daani la le, a maŋ ɲaŋ na ke la daaniri kuu ti. A maŋ ɲaŋ na ke la daaniri kuu ti, Ala ye a loŋ. Ali be porogaraamoo lamoyi kaŋ, Alhaji ye a fo ɲaameŋ, niŋ n pareeta niŋ ali ye n je duuma. Alhaji, a buka tambi tili kiliŋ fula moolu maŋ message-olu kii n ye, walla i maŋ kumandi, walla i ye batu fo i ye haajoo soto n to. I ye n kumandi, i ye n jayi, i ye n tentu, i be dookuu ɲimmaa la, n be i nooma kaŋ, bari n na brother le filita a taata Libya sanji 1 ɲaamaa jee, n lafita i ye wo kawandi, i ye wo kankulaa n ye. Haa, n na cousin ne saasaata, amiŋ a sulata deemaaroo la puru ka taa international treatment la, n sulata deemaaroo la. Amiŋ diŋ kaari maŋ school fees joo noo, walla n na organisation o, walla n na association o le ye ɲiŋ soto, Texas, walla Angleterre, walla Germany, walla Sweden, n lafita i ye n deemaa. Niŋ i sulata maakoyiroo la doroŋ neŋ i ka naa n kaŋ ka a fo n ye ali be a ke kuu kaŋ, n be ali nooma kaŋ. Ali duŋ naŋ. Ali a yita n na. Physically. Ali n na video share. Ali ye sii, ali ye a kacaa. Ali ye kumandi ka a fo n ye. Rajoo to, ali diyaamu. N ka meŋ kacaa, i banta hakkiloo soto jee, i banta londoo soto jee, i banta kuu soto jee, meŋ ye a loŋ ko i lafita wo le fo la. Woto ali ŋa n katoo daŋo ke puru ka wo fintindi, puru moolu si a loŋ ko ɲiŋ ne be keeriŋ, walla ɲiŋ ne be keeriŋ, walla meŋ ɲanta ali ye ali hakkiloo lafaa jee. Niŋ ali ye n deemaa financially, wo be kummaayaa la baake, Alhaji ye a fo ɲaameŋ, a maŋ ke forcé kuu ti de. Ntelu be n katoo daŋo ke kaŋ ne, aduŋ meŋ ɲanta ntelu ma m be a ke kaŋ ne. Woto m be ali fanaŋ daani la, ali fanaŋ ali ye ali la part ke. Because niŋ n siita, lookuŋ wo lookuŋ, m be jaŋ m be porogaraamoo ke kaŋ. M be a samba kaŋ ali ye naŋ a ɲaama. Ali sulata meŋ na m be a samba kaŋ naŋ. Moo 90000, 90,000 people be n follow kaŋ. Wolu kono moo luulu doroŋ ne si n donate noo $5 every month. Ŋa a miira wo barafaa warata, m be ali daani la ali ye n support. M be ali daani la ali ye n support, n te moo forcé noo la, bari ali be a moyi kaŋ ne, aduŋ ali ka m moyi le n ka a fo lookuŋ wo lookuŋ. M buka bataa a fo la, m buka malu a fo la, m buka sila puru ka a fo. Moo luulu, wolu le ye n support, biriŋ Facebook faŋo ye a realize ko, n na dookuwo ɲiŋ ɲiiɲaata, i ko n ye ali sulata deemaaroo la le, ŋa a je le ali ka programoolu melu ke, saayiŋ m be ɲiŋ create la ali ye le ɲiŋ opportunity puru ali la followersolu, for them to subscribe. Eventually nak a be labaŋ na wo le to, niŋ m be Senegalese telelu jiibee la n ka a joo le $15, $20 every month, walla $125 or $29 a year. Niŋ m be American channelsolu jiibee la through our cable, walla European channelsolu, walla UK channelsolu, walla banku koteŋolu n ka a joo le. Ntelu fanaŋ tele le be n bulu, we are a non-profit public broadcasting network, bari depaasu jamaa le be n kunna, m be ali daani la ali ye n depaasi. Gambia sponsorship kuwo buka taa jee wo ɲaama, businessolu faŋolu le maŋ kodoo soto, walla niŋ i ye a soto fanaŋ i maŋ a ke farloo ti puru ka a dundi media kuwo la. So aduŋ media duŋ sponsor le ka a samba. Gambia program kelaalu bee ka sponsor ɲini le, I mean, ka taxale le doroŋ ka domandiŋ taa ɲilu bulu, ka domandiŋ taa. Bari wo maŋ programoo ɲiŋ samba, so alitolu melu ka n jiibee, alitolu melu ka nafaa soto n na programoo to, through ali la lamoyiroo aniŋ kuu koteŋolu, niŋ m maŋ naa ali ye messageolu kii n ye, ali ye a fo, bii m maŋ ali je, kunuŋ m maŋ ali je, last week m maŋ ali je, muŋ na ali maŋ naa, Niŋ ali lafita n ka naa noo consistently every week ka programoolu samba ali ye naŋ. Niŋ ali lafita n ka programoolu ke ali ye a ɲaama, a ɲanta ke la ɲaameŋ, ŋa a ke a ɲaama, ŋa a tu a ɲaama, ŋa a fo a ɲaama. N be ali daani la ali ye n deemaa, kaatuŋ ali la deemaaroo be nafaa jamaa le soto la jee. Alitolu mennu ka n jiibee YouTube walla Facebook bee, a fele n be n na PayPal accountoo paste la under the video. Ali ɲaa ye a je meŋ ye a loŋ ko ali si deemaaroo ke noo jee le. Amiŋ a dooyaata ɲaa wo ɲaandiŋ, ntelu maŋ jutu a la. Niŋ ite ye dalasi 1 fintindi, ɲiŋ doo ye 10 pounds fintindi, ɲiŋ doo ye 5 euro fintindi, ɲiŋ doo ye 10 euro fintindi, ɲiŋ doo ye 100 euro fintindi, ɲiŋ doo 1000, moo wo moo ye meŋ noo doroŋ i ye wo fintindi, walla i ye n deemaa la, inshallah, wo si maakoyiroo ke noo le. Niŋ n ko 90,000 people, hani if each of you just do 1 pound, 1 euro, 1 dollar, which is 45 dalasis, 50 dalasis, 75 dalasis, i maŋ a miira ɲiŋ kodoo muumee bee, kodi be duniyaa meŋ be tambi la more than 75 dalasi la, niŋ i ye a kontiboo Gambia kodoo la. So woto a kummaayaata le 75 dalasis puru ali ye n donate wo la, it will go a long way to help us. Tumandoo baa ŋa programoo samba ali ye naŋ, ali ye a je a be kuntu la, ali ye a je internet problem, ali ye a je a be dibiriŋ, aniŋ problem koteŋolu mennu ye a loŋ ko n ka a soto walla a ye tardi. Hani meŋ ɲanta faŋ niŋ ŋa n sawoo soto, niŋ ŋa a samba ali ye naŋ sibiti luŋo a be ke la 5 o'clock, 6 o'clock le ti Gambia la waatoo, walla tubaabuduu waatoo, Europe waatoo. Bari i be a je la le ko n buka a samba ali ye naŋ noo fo 12 o'clock, 10 o'clock suutoo, aduŋ ali ɲanta taa la i laa la le, ali ɲanta taa la dookuwo la somandaa, walla ali ye haaju doolu soto ali be meŋ topatoo la. Niŋ ŋa kodoo soto a ɲaama, inshallah, programoo depasoo be soneyaa la le. Ali kana a miira ko ali be meŋ dii la n na, ali ɲanta jutu la a la le. A maŋ dooyaa. Niŋ ali be ali la depasoolu kii la suu, hani ali ye 5 dollar kiliŋ lafaa jee, wo mu 200 dalasi le ti, ali ye a fo ali la moolu ye, ɲiŋ samba n ye Gambian Talents Studio, walla i ye gaayolu kumandi. Hani a be ke la 10 dollars le ti, 10 euro le ti, 10 pounds le ti, 10 dinar le ti, 10 Japanese yen le ti, walla 10 Nigeria la naira le mu, walla Ghana la kodoo le mu, cedi le mu, ali ye n so kodoo kodi la duniyaa kono, ali be daa wo daandiŋ, hani meŋ be China. N be a taa la le, inshallah. Aduŋ a be deemaaroo ke la, niŋ ali be ali la allowanceolu kii la, alitolu meŋ be tubaabuduu, ali si a lafa n ye jee. Mennu be Gambia fanaŋ, ali kana a miira ali fanaŋ te deemaaroo ke noo la, kaatuŋ ŋa a loŋ ne ko ali ka programoolu soto le, ali ka a talaa ɲoo teema le. Woto ali ye n na PayPal accountoo taa, ali ye n deemaa jee, ali ye donationoo ke, inshallah. I be a je la le ko a be ali nafaa la le, a be ntolu fanaŋ nafaa la le, a be a saabu la le programoo ɲiŋ si taa noo ɲaato. Ŋa ali kontoŋ, ŋa ali tentu, ŋa ali jayi, ali ka meŋ ɲanta le lamoyi ka bo ali ye Gambian Talents TV. Pa Ousmane Diouf niŋ Alhaji Ibrahima Ba Mama Koto le be ali ye microphone kooma. A fele ŋa linkoo send jee, ali a share, ali video linkoo ɲiŋ share, alitolu mennu be n jiibee kaŋ YouTube, alitolu mennu be n jiibee Facebook fanaŋ, ali a baraka baake. Alhaji meŋ ye messageoo kii, ate be a kaŋ ne hani kabi, Lamin fenke, Touré meŋ be YouTube, ate ko, why Gambian parents give their kids the people abroad, but they don't care how their income. But if it's somebody in Gambia there, they will ask where he is working. A ko i be diŋolu kii kaŋ ne, i ka diŋolu kii le puru i ye taa tubaabuduu, i ye taa ɲaama waafoo la jee walla drogue waafoo, i te feŋ fo la jee, bari niŋ moo ye a kii Gambia, niŋ moo ye a ke Gambia, i si ɲininkaaroo ke, bari niŋ diŋolu be tubaabuduu, i ye kodoo kii, moo buka ɲininkaari ke, a be muŋ ne dookuu kaŋ, walla a ye kodoo bondi daameŋ, ate wo le fo. Ŋa a miira wo le mu ate la problemoo ti. Moo wo moo niŋ a la problemoo le mu, Alhaji. N be programoolu mennu be ke kaŋ ɲiŋ deesoolu, n ka moolu soto le mennu ka duŋ naŋ fanaŋ, i ka a fo ko, amiŋ ŋa diyaamoo ke deportation kuwo la. Hani ɲiŋ lookuŋ tambilaa doroŋ, Alhaji, planeo taata Gambia, meŋ ye a loŋ ko a ye deportationoo ke. Aduŋ ŋa a fo ali ye ɲiŋ lookuŋ tambilaa ko ŋa European Union ambassador ɲininkaa le nuŋ about deportation kuwo la, a ye a fo ko yes, moo wo moo be tubaabuduu i la Europe jee, whether i be Germany le, Sweden walla Spain walla Norway walla any of the European Union countries, niŋ a ye a tara luwaa ye meŋ bee fo, i ye a exhaust le. I taata jee, i ye opportunity dii i la, ite ye fenkoo ke, asylumoo dundi, i ko i ye kayitoo dundi, itolu ye a jiibee, i ye i la kuwo jiibee, i maŋ laa i ye meŋ fo, i ye i deny. I ye a appeal, i ye i deny. You exhaust all legal means. A ko itolu maŋ feere soto jee koteke, fo i se i seyindi, fo i se i murundi. N fanaŋ ye lawyer Sadio Barrow interview le 2 weeks ago, Alhaji, m maŋ a loŋ fo i ye a jiibee le, ɲiŋ lookuŋ tambilaa jumaluŋo, a fanaŋ la diyaamoo seneyaata baake, a ye wo le fo. A fanaŋ ko hani America fanaŋ niŋ i be jaŋ, i ye luwaa buruka, i maŋ kayiti soto, a ɲanta le i ye a fokkatoo daŋo ke, i be seyi la ɲaameŋ i faŋo ye, kaatuŋ you don't have any legal means. I ko le illegal immigrants. You are illegal. I ye luwaa bee nooma le, luwaa ye i so meŋ bee la, i ye a nooma le, a banta, woto i be illegal liŋ ne. So, M be ali yaamari la meŋ na doroŋ, alitolu mennu be jee, soko mennu be Italy aniŋ Germany, ambassador ye a fo le during the interview. Alitolu mennu be Germany, ali ali katoo daŋo ke, niŋ ali maŋ kayitoo soto. Ali la fintoo, ali a talaa, n si wo le fo ali ye noo. Ali la fintoo, ali a talaa. Ali bi taa kulopoolu to, kayiti te ali bulu, ali be duŋ na motoolu kono ka a bori, kayiti te ali bulu, ali bi taa businessoo la, walla ka duŋ dinkiraalu to mennu ye a loŋ ko kayiti te ali bulu. You are illegal in the country. European Union ambassador le ye a fo de, ɲiŋ maŋ ke nte la kumakaŋo ti. A ko yes, i be ali murundi la le. Kayitoo te moo-wo-moo bulu, i be Europe. Kayitoo te i bulu. And you exhaust all legal means, sako mennu be Germany, ambassador le ye a fo, moo-wo-moo suulata linkoo ɲiŋ na, i si n kumandi, walla i ye message kii n ye on my page, Pa Ousman Joof, walla Gambian Talents Promotion, m be a kii la i ye le, m maŋ waatoo soto. Bari m be a kii la i ye le puru i faŋo ye a jiibee. Ɲiŋ maŋ ke feeyaa kuu ti, a maŋ ke nte la kumoo ti. So it's better than ka sii to be in denial, walla ka a laa mansakundaa kaŋ ka a fo mansakundaa le ye kayitoo dii, walla ye kodoo dii mansakundaa la. Ambassador ye a fo le ko itolu maŋ kodi dii mansakundaa la puru ye moo murundi. Luwaa, mennu ye luwaa buruka, mansakundaa maŋ feŋ noo wo to. According to the ambassador, mansakundaa maŋ feŋ noo wo to. Niŋ i ye luwaa buruka, ite ye luwaa le buruka, they give you the opportunity puru i ye kayitoo dundi, and they give you all options puru i ye taa i ye a appeal to the last dot. Niŋ i ye a bee appeal, i taata, i balanta, i ko they don't see enough evidence ko i ɲanta stay la i la bankoo kaŋ ne, itolu they don't care what pain you go through. Kunuŋ m be programoo ke kaŋ, Alaaji, doo le ye message kii, ka a fo ko haa, ate be moo naani le sponsor kaŋ Gambia, ate be wolu la karamunto dindiŋolu la karambuŋo school fees joo kaŋ, moo naani, ate le be i la family topatoo kaŋ, a taata back way la, ate ye bataa meŋ ke jee. Tubaaboolu don't care i ye bataa meŋ ke siloo kaŋ. I taata back way le, i dunta i la bankoo kono illegally le, they give you an opportunity puru i ye ɲiŋ talaa. A kumoo fo nak a maŋ diyaa, m maŋ a fo ka ali kijoo farandi, m maŋ a fo ka ali discourage, bari tubaaboo faŋo le ye ɲiŋ fo. Niŋ ali ye luwaa buruka, i ɲanta a loŋ na le i be meŋ ke la. I ɲanta i taa dulaa loŋ na le, i ɲanta i fo kumoo loŋ na le, i be daameŋ faŋ, ali be nataaloolu taa la aniŋ video la, ali be a dundi la internetoo to. Last time ŋa video meŋ yita jaŋ, ali ye kambaani fuloolu je, i be kele kaŋ jee, i be ɲoo neŋ na, i be baamaalu tindi la ɲoo ye, i be kele kaŋ muŋ ne la, taayi kuwo, i be kele kaŋ muŋ ne la, drogue kuwo, ɲaama kuwo. Dukare, niŋ ŋa ɲiŋ ke de, tumandoo baa at the end of the day, niŋ i ye ali muta wo la, a te beŋ na, a te sooneyaa la. So instead of to put the blame on mansakundaa, ka a fo mansakundaa maŋ a ke kuu, mansakundaa le ye kayitoo dii ɲiŋ na, mansakundaa le ye ɲiŋ ke, mansakundaa cannot save you. It's the bottom line. Niŋ i ye luwaa buruka, i ye luwaa le buruka, mansakundaa te i save noo la. Woto ali ɲiŋ video share, mennu be a lamoyi kaŋ, mennu be n jiibee kaŋ, ali faŋolu ye a loŋ, moo koteŋolu mennu ye a loŋ ko i maŋ ɲiŋ lamoyi, i ye ɲiŋ moyi jee. Like I said, Suruwaalu ka a fo meŋ ye werente huhan simingemba. Moo-wo-moo lafita video ɲiŋ moyi la, niŋ ali taata jee, ali be n na YouTube channel o to. Alitolu mennu be n jiibee kaŋ jee. If you haven't subscribed, go ahead and subscribe to our channel. You will see all our videos. Ali ye a je jee. EU ambassador ye meŋ fo, European Union ambassador, that's the title of the video. Ali be a moyi la le a ye meŋ fo jee, ko EU will deport anybody that is illegal in Germany or in Europe. Mennu be n jiibee kaŋ Facebook, the same thing. Niŋ ali taata to our video page, ali be a je la jee le a be a fo kaŋ, walla niŋ ali ye n kumandi, I will send you the direct link. Ɲiŋ maŋ ke feeyaa kuwo ti, woto ali ŋa n hakiloo tu jee, ŋa ali hakiloo bulandi koteke doroŋ mennu be n jiibee kaŋ, niŋ a tara ali be Facebook le, ali taa linkoo ɲiŋ to ŋa meŋ pin jee on the video, ali si n deemaa jee, ali si n donate through our PayPal account, walla book ali ye duŋ, next to the comment section, ali be green circle je la jee le, green circle je la jee le, with a love sign in it. Niŋ ali ye a click, it will take you to a secured site. Ali si donation o ke noo daameŋ, $5 every month, ka ali ɲininkaa wo la. YouTube ko n ye, Facebook ko n ye ko $10, $20, $30 every month. Ntolu ko i ye hani, ali ŋa a dati $5 la, kaatu n na moolu ŋa a loŋ ne ko m bee be struggle kaŋ ne, most of us, niŋ ŋa a koleyandi n na moolu ye a te sooneyaa la baake, bari m be a feyandi la i fee le ŋa $5 doroŋ ɲininkaa, woto ali n deemaa, ali ye $5 doroŋ joo, ali ye $5 doroŋ, I mean, donate, ko subscribe so that we will have the opportunity. So i be a je la le ko Lamin Touré ye safeeroo ke, a ko, "This is what I mean. We have no respect in Europe." A ko, ate ye wo le mean jee, inshallah, maŋ respect soto in Europe. Lamin Touré ye wo le fo. A ko they will ask where he is working. Nice program, nice job. A ye wo le fo jee. Woto ali abaraka baake alitolu mennu ka n jiibee, ali video ɲiŋ share, whether YouTube lem or Facebook, ali n na Facebook page o like, Ali n na YouTube channel o, ali subscribe jee. Ali n follow on Instagram, Twitter or Snapchat. Melu ka n lamoyi, ali be daa wo daandiŋ duniyaa kono, ŋa ali kontoŋ, ŋa ali tentu, ŋa ali jayi. Fo ŋa muru ali ye naŋ jaŋ lookuŋ koteke, inshallah. Saama m be Lu Tax Gambia Du Dem show soto la le, n na politique programme o, meŋ be ke kaŋ bankoo kaŋ, m be wo le kacaa la ɲiŋ lookuŋ tambilaa, niŋ n na National Assembly members olu, n na député olu, niŋ i diyaamuta le, Ba Seku Jabi of Busumbala, UDP National Assembly member, National Assembly member for Upper Saloum, Alhaji Mbow, meŋ be NRP, wala Ousman Sillah, meŋ be Doi, Banjul Central, niŋ Banjul North, astafurlah, n niŋ ɲinnu le kacaata nuŋ, député buŋo ye kodoo meŋ pass, appropriation bill meŋ ye a samba naŋ jee, supplementary appropriation bill. Mansakundaa be kodoo meŋ ɲininkaa kaŋ nuŋ, inshallah, i naata a dii la, almost 2 billion dalasi, i ka wo le ɲininkaa nuŋ, bari over 500 million i naata wo le dii la. At the end of the day, m be wo bee kacaa la le, ŋa National Assembly members olu samba naŋ, doolu ko they are sellouts, they are traitors, they are betrayers. Ŋa meŋ fanaŋ kacaa nuŋ, wo le mu Fatoumatta Rahma Coker ti, meŋ ye a loŋ ko, musoo le mu, a ko a lafita a la fansuŋ partiyo le loo la, a be Sweden, a ko a lafita seyi la Gambia le ka fansuŋ partiyo londi, ŋa wo fanaŋ kacaa le. Aniŋ ɲiŋ meŋ be ke kaŋ, between lawyer Ousainou Darboe niŋ n na president o Adama Barrow, vice president niŋ president o, i ka kumakaŋolu meŋ fo ɲoo ye, m be ɲiŋ temboo meŋ to, ŋa wo le kacaa nuŋ, inshallah, m be wo kacaa daa lafaa la le. Ali si n neema, ali si n deema, inshallah. Ala baraka baake, fo ŋa muru ali ye naŋ jaŋ next week. Assalamu alaikum. Allah. Abarka. Alhaji Ibrahima Ba Mama Koto le ka a fo, duniyaa mu kurutubaa julu kuntoo le ti. Niŋ i ye kooma muta, ɲaato ye yuka, niŋ i ye ɲaato muta, kooma ye yuka. Woto ali ŋa ɲaama saboo sabatindi, ka a ke a ɲaama, ka a tu a ɲaama, ka a fo a ɲaama. Ali ka meŋ ɲanta le lamoyi ka bo ali ye, Gambian Talent Promotion, Alhaji Ibrahima Ba Mama Koto niŋ Pa Ousmane Diouf, ala baraka.